lub sij hawm uas tub ntsuag tsov thiab Paj Teeb nkawd los mus txog tog kev, ces nyob rau hnub ntawd txawm yog hnub uas Paj Teeb puv tsug. Hmo ntawd ces yog hmo lawv twb mus tos Paj Teeb los es kaj ntug tag kis tshiab yuav tso Paj Teeb plig lawm. Yog li ua rau Paj Teeb pob ntseg kub kub tas zog, Paj Teeb nrog tsis tau tub ntsuag tsov mus txuas ntxiv, ces Paj Teeb thiaj li txawm rov qab los mus tsev lawm thiab. Yog li no tub ntsuag tsov thiaj li tau los mus txuas ntxiv rau tom hauv ntej, yog nws yuav los mus nrhiav nws niam nws txiv thiab nrhiav nws tus tij laug lawv. Tiam sis lub sij hawm no tub ntsuag tsov yeej tsis paub xyov lawv nyob rau qhov twg. Yog li lub sij hawm no nyob li ntawm tub ntsuag tsov ces nws ncaj twg mus ntawd lawm xwb. Tej thaum yog los mus tshwm kev ces nws kuj taug kev los mus, tiam sis tej thaum yog los mus tsis muaj kev lawm ces nws kuj tau maub lav hav zoov hav tsuag los mus lawm thiab xwb. Tub ntsuag tsov twb los mus lawm tau ntau hnub ntau hmo rau paub tom qab no. Thaum no mas tub ntsuag tsov yeej los mus tshwm ib txoj kev ces nws yeej taug kev los mus lawm. Yog li lub sij hawm nws taug kev los mus no ces nws kuj ntshai nyob tsam ib pliag ho lam los mus ntsib Hmoob ntsib mab ntsib Suav lawv pom nws, lawv ho yuav ceeb yuav ntshai nws. Ces thaum no nws thiaj li tau muab nws daim tawv tsov hle nqa lawm xwb. Yog thaum nws muab daim tawv tsov hle lawm no ces nws kuj rhais rov los mus yog neeg zoo ib yam li tib neeg sawv daws. Tiam sis yog thaum nws muab daim tawv tsov ntawd coj los mus hnav los yog coj los mus npua kiag xwb, ces nws yeej rhais kiag los mus yog tib tug txiv yawg tsov mas txaij nraug zees luaj nkaus li ncaim nees ntag no na. Ces nyob rau ib hnub ntawd tub ntsuag txawm los mus txog rau paub nram ib lub qub zog Hmoob. Lub sij hawm ntawd tab tom hnub pib qaij tav caij li yav peb plaub moos ntag. Mas lub qub zog Hmoob ntawd ces Hmoob twb khiav tau muaj li tsib rau xyoo lawm. Yog li nyob rau hauv lub zos ces twb ciaj ua hav zoov, ciaj ua hav txiv yeem hav ntoo tag lawm thiab. Tiam sis nyob rau hauv lub zos hauv no mas txawm tuaj tib co hav cuab thoj ntag yeev rau ub rau no thiab cov cuab thoj ntawd tab tom txi txi no na. Ces thaum tub ntsuag tsov los mus tshwm plaws rau ntawm lub qub zog, mas nws yeej paub tias qhov ntawd yuav tsum yog qub zog li lawm, rau qhov koj ntsia ces tej qua tsev yeej tseem nyob txhij vog, tiam sis tsuas yog hais tias ciaj ua hav ntoo hav cuab thoj tas lawm xwb. Ces thaum no ua cas tub ntsuag tsov txawm cia li hnov zoo li muaj ib co me nyuam yaus ntxim li yuav yog peb plaub leeg ntawd ntag, los mus de cov cuab thoj ntawd pheej sib thab sib zeg, qw ua suab ploj loog ploj loog rau tom hauv ntej tuaj thiab zoo li hnov los mus tsaj cov ceg cuab thoj mas nrov zig zuag ua rau cov txiv cuab thoj mas poob nrov pij pauj li. Tiam sis ntxhov ntxhov fab fab thiab ces tub ntsuag tsov nyob ib cag tom no ntsia tuaj mus kuj tsis paub tsis pom hais tias xyov leej twg nyob rau tom hauv ntej tiag. Thaum no tub ntsuag tsov mas nws kuj txawm xav hais tias tej zaum yuav tsum yog me nyuam Hmoob li lawm. Mloog cov suab mas yeej mloog tsis tau ib lo lus tseeb, tiam sis cov suab hais lus ntawd ces yog suab me nyuam Hmoob lawm ntag. Tub ntsuag tsov thiaj li txawm ncaj qha los mus rau tom qhov nws hnov cov me nyuam yaus qw qw tod tuaj. Ua cas thaum nws los mus txog ze, nws ntsia rau tom ib tsob cuab thoj no, pom muaj ob tug zaum rau saum ob tug ceg cuab thoj, ho muaj ob tug nyob rau hauv qab ntoo. Ntsia no yog tib co me nyuam yaus ntxim li muaj hnub nyoog thaj tsam li peb plaub xyoos ntawd xwb. Tej tug ni me me tas zog, siab los tsuas kawg txij koj duav, tiam sis tib co plaub hau ntxhov nphoov ntev ntev ti nkaus rau puag nram duav. Ob, tub ntsuag tsov saib ua cas cov me nyuam yaus no me tag npaum li no es txawm siv nce tau ntoo los mus de cuab thoj lawm ne, thiab ntshe yog lawv niam lawv txiv tuaj ua liaj ua teb ze rau ib cheeb tsam no ho. Tej zaum lawv lub zos yuav tsum yog nyob ze rau ntawm no lawm ntag, cia kuv sim mus nrog lawv tham seb. Mas plaub tug uas tub ntsuag tsov pom ntawd ces tsis yog neeg na, yog plaub tug niag nkhaus tes nkhaus taw xwb. Thaum tub ntsuag tsov tawm plaws los mus ces ua rau ob tug nyob saum ntoo pom dheev tub ntsuag tsov. Ub, nkawd saib zoj no yog neeg sav, ces nkawd thiaj li dhia rhawv rhees saum cov niag ceg cuab thoj los mus nrov pij pauj rau hauv av. Txawm hnov nkawd los mus ntxhi kiag rau ob tug ntawd xwb ces lawv tig zom zaws tuaj ntsia tub ntsuag tsov tib muag tag nrho. Ces lawv cia li khiav nrov rhij rhuaj ceev mus nkaus li cov qaib qus, ua nws ploj lawv loog ua nroj co nto rau nram tej hauv paus ntoo hauv paus cuab thoj tag nrho li lawm. Ua rau tub ntsuag tsov yuav ntsia los twb ntsia tsis yeej. Yog li thaum no tub ntsuag tsov thiaj li mam nres nrees, xam xam rov qab los mus rau ib cheeb tsam ntawd los yeej tsis muaj suab sab tsis pom muaj leej twg li lawm. Tub ntsuag tsov thiaj li paub meej tseeb kiag hais tias plaub tug no mas tsis yog me nyuam Hmoob, yuav tsum yog dab yog ntxoog lawm xwb. Yog li ces tub ntsuag tsov thiaj li txawm dub txig dhau plaws los mus lawm. Tiam sis tub ntsuag tsov dhau plaws ntawm lub qub zog no los mus, mas tub ntsuag tsov yeej hnov zoo nkaus li muaj neeg soj nws qab raws nws ncuj ncia los mus li lawm. Ces tub ntsuag tsov twb los mus hla dhau plaws ib lub me nyuam kwj ha ntawd ntab ha lias rau lub roob sab tim ub. Thaum no tub ntsuag tsov nyob ntawm txoj qub kev ntawd ntsia los mus rau qab kev qaum kev. Ub, nyob rau ib cheeb tsam ntawd mas yog tib co hav toj ntxas xwb. Pom tib co ntxa qub qub, muaj tej lub ces zoo li twb sau tag, ho muaj tej lub ces twb ciaj nroj ciaj ntoo, luaj ko riam ko txuas tas li lawm. Tub ntsuag thiaj li paub zoj hais tias cov ntxa no ces yog cov Hmoob thaum lawv nyob rau tim lub qub zog tid, es lawv cov neeg ploj neeg tuag lawv coj tuaj faus los yog coj tuaj zais rau ntawm no ntag. Mas peb Hmoob no ces tsis hais lub zos twg li. Thaum ub ntawd no mas zoo nkaus li peb Hmoob txom txom nyem chaw faus ntxa kawg nkaus. Pem tej nram tej txawm yuav muaj chaw faus ntau los lawv yeej tsis tshua nyiam coj mus faus. Qhov uas lawv nyiam faus tshaj plaws ces yog cov xub ke mus liaj mus teb, cov xub ke uas mus los sib cuag ntawd xwb ntag. Mas thaum lub sij hawm koj mus liaj mus teb los yuav txog rau ntawm ntug zos, ces koj saib rau qab ke qaum kev mas yeej pom ntxa liab vog li lawm. Thaum lub sij hawm koj tuaj ib lub zos rau ib lub zos, tuaj yuav txog rau ntawm ntug zos, koj saib rau qab ke qaum kev mas yeej ib sij pom ib lub ntxa sib nrhav li lawm thiab. Yog li cov siab loj mas kuj tsis luaj twg, tiam sis cov siab yau mas yeej ua rau sawv daws tsis tau luag kiag li. Yog li ces ua cas thaum tub ntsuag tsov los mus hla dhau lub roob toj ntxas ntawd, ces txawm cia li tsis muaj qhov uas zoo nkaus li leej twg pheej soj soj thiab raws raws nws qab lawm, txawm rov qab ntsiag txiaj ntsiag to lawm xwb. Ces lub sij hawm no twb yuav tsaus ntuj lauj, twb tav caij li 3 4 moos uas yog nyob rau hav zoov ces twb tsis tshua pom hnub lawm. Tub ntsuag tsov kuj rau siab ntso taug kev los mus txuas ntxiv. Los mus lawm tib tsam zoj xwb ces tub ntsuag tsov kuj txawm los mus tshwm kiag rau Hmoob ib daim teb pob kws lawm thiab, tab tom pob kws ntaj yeev txij nkaus qhov tso. Tub ntsuag tsov paub zoj hais tias nyob tsis deb qhov no ces yuav tsum muaj zej muaj zos li lawm. Yog li tub ntsuag tsov thiaj li rau siab ntso los mus txuas ntxiv rau tom hauv ntej. Nws los mus dhau plaws daim teb pob kws ntawd li ib lub me nyuam dawm rau sab tim no ntxiv xwb, ces nyob rau qab kev qaum kev txawm ib sij ib daim teb nplej teb pob kws teb dib teb taub los mus li lawm. Tiam sis lub sij hawm ntawd mas twb yuav tsaus ntuj tiag tiag li no na. Nyob rau hav zoov ces tsaus nyos los yog tsaus ntuj zuag ntawd lawm ntag. Tub ntsuag tsov los thiaj li taug kev ceev nrooj los mus thiab. Tiam sis ua cas tib lub sij hawm ntawd tub ntsuag tsov txawm hnov zoo li muaj leej twg taug kev nrov pij pauj pij pauj rau nram hauv ntej tuaj. Mloog lub suab mus kev ntawd mas ntxim li yuav muaj txog li ob peb leeg thiab. Ces tub ntsuag tsov thiaj li ke los mus ke ntsia rau nram hauv ntej. Thaum los mus tshwm plaws no ub txawm ntsib ob tug txiv neej thiab nrog rau ib tug poj niam tab tom tuaj txog rau ntawd. Ib tug txiv neej ua ntej ho ib tug ua qab tus poj niam nyob rau nruab nrab. Tus ua ntej mas yeej tuav rawv tus poj niam tes, tiam sis tus poj niam mas zoo nkaus li nws txaj txaj muag los xyov yog ua cas yeej nyo hau nris rau txoj kev xwb tsis tsa hau li. Tub ntsuag twb tsis pom nws lub ntsej muag tseeb xyov zoo li cas. Thaum lawv los mus sib ntsib kiag no, tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, Ob tug kwv tij, twb yuav tsaus ntuj lawm es nej tseem yuav tuaj mus dab tsi thiab? Ob tug kwv tij Hmoob ntawd thiaj li txawm ntsia ntsia tub ntsuag tsov thiab hais tias, Tus kwv, twb yog wb mus coj poj niam los es yuav rov qab mus tsev xwb os. Ua yog li ntawd koj ho mus dab tsi los? Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, Twb yog kuv tuaj rau paub nraum ub nraud tuaj, yog kuv yuav los mus rau tom hauv ntej tod xwb. Ua yog li no neb lub zos nyob rau qhov twg cas neb hais li ko? Ob tug kwv tij Hmoob ntawd thiaj li rov qab hais tias, Wb lub zos nyob sab roob paub nraum ub nraud, wb mus coj poj niam rau nraum Hmoob zos nraud los xwb os. Ces tub ntsuag tsov los kuj txawm los mus sawv tib tug ntseg ntsees rau ntawm plawv kev nrog nkawd tham. Lawv thiaj li txawm tham ob peb nyuag los li ntawd ces nkawd thiaj li rov qab hais tias, Tus kwv tij, yog li ntawd no koj zam kev rau wb, wb maj maj kev lawm thiab wb yuav los mus nyob tsam ib pliag tsaus wb ntuj. Ces tub ntsuag tsov thiaj li mam txav kiag rau nram ntug kev, ob tug kwv tij Hmoob ntawd los thiaj li txawm coj kiag nkawd tus poj niam los mus lawm. Thaum no ces tus poj niam thiaj li mam ib nyuag tsa hau tuaj ntsia tub ntsuag tsov. Tub ntsuag tsov los thiaj li mam ntsia pom kiag nws lub ntsej muag ib nyuag muag tag nrho xwb. Ces lawv kuj dhau kiag los mus rau tom qub qab kev qhov tub ntsuag los lawm. Tub ntsuag tsov thiaj li xav zoj hais tias, Ab, ua cas ob tug kwv tij Hmoob ntawd hais txawv ua luaj ne? Es kuv twb los rau paub nraum ub nraum los yeej tsis pom yuav muaj ib lub zej ib lub zos nyob rau qhov twg li, zoov nuj txeeg zoov nuj xiab xwb. Cas nkawd haj tseem hais tias lawv lub zos nyob rau puag nraud thiab no? Ces tub ntsuag tsov txawm xav xav li ntawd tag nws thiaj li mam dhau los mus lawm. Tub ntsuag tsov los mus lawm tib nyuag pliag zoj ntxiv uas yog tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag ntawd xwb, ces tub ntsuag tsov kuj txawm los poob nthav rau nram Hmoob zos lawm ntag. Lub sij hawm ntawd tab tom neeg zej zog npaj hmo noj zom zaws, hnov poj niam me nyuam mas tham zeg qees rau qab zej hauv zos tuaj. Tub ntsuag tsov thiaj li txawm xauj xauj ib lub tsev dhau ib lub los mus txog rau ntawm Hmoob lub tsev. Lub ntawd kuj nyob kiag rau ntawm qab ke thiab qhov rooj qhib cuab nplhus, pom lawv rauv taws cig ntsaj thuav rau hauv tsev tuaj. Tub ntsuag tsov thiaj li txawm los mus xauj xauj rau tsev no pom muaj plaub tug me nyuam, ob tug mas tseem me tiam sis ob tug kuj loj tsawv lawm zaum rau ntawm ntug cub ua ua hmo. Ces tub ntsuag tsov thiaj li txawm los khob khob qhov rooj thiab hais tias, Nej puas nyob tsev lawm os thiab nej puas caiv? Plaub tug me nyuam ntawd hnov dheev tub ntsuag tsov lawv thiaj li tig loo tuaj ntsia ua cas pom tub ntsuag tsov sawv ntseg ntsees rau ntawm qhov rooj. Ob tug hlob zog thiaj li hais tias, Koj tuaj los? Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, Aws, tuaj kawg os. Nej niam thiab nej txiv puas nyob lawm? Ob tug hlob zog thiaj li rov qab hais tias, Nyob kawg, tiam sis kuv niam tsis tshua txiv neej es kuv txiv nkawd nyob rau tom txaj lawm. Yog li koj yog leej twg los tsev os? Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, Os, twb yog kuv dhau kev tuaj xwb, tiam sis tuaj txog ntawm no tsaus ntuj lawm, es thiaj li xav los mus thov nej tsev so no. Ob tug me nyuam ntawd thiaj li hais tias, Laib kawg los mas, yog li nyob ntawm ko es kuv mam li hais kuv txiv los ntsib koj. Ces muaj ib tug thiaj li txawm sawv tsees nkag plho rau tom txaj lawm tib nyuag pliag zoj, thiaj li pom tus txiv tsev tawm plaws tod los. Nws thiaj li txawm los hais rau tub ntsuag tsov hais tias, Ub, tus me kwv, koj tuaj sav? Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, Tuaj kawg. Nkawd kuj sib sib tham peb nyuag lo ntawd ces tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, Twb yog tub ntsuag tsov dhau kev tuaj tiam sis tsaus ntuj lawm, es tub ntsuag tsov xav los mus thov lawv tsev so ib hmos. Ua yog li no puas yuav tau? Tus txiv tsev ntawd thiaj li txawm xav zoj ib nyuag pliag teb rov qab rau tub ntsuag tsov hais tias, Ob, me kwv, koj tsis txhob xav li cas na. Twb yog hais tias kuv poj niam tseem nyob nruab hlis thiab nws tsis tshua xis neej, yog li no kuv tseem caiv lawm, es ntshe kuv yuav muab tsis tau chaw so rau koj. Yog li neeg zej zog los tseem tshuav coob coob tas zog thiab, koj ho mam mus nrhiav dua rau lwm yim seb lawv tsev ho puas khoom. Tub ntsuag tsov thiaj ho rov xav zoj ib nyuag pliag thiab hais tias, Ab, tus txiv ntxawm, mas tsam no los twb tsaus ntuj lawm, kuv tsis paub yuav mus vam khom leej twg. Yog hais tias koj ho caiv lawm no los tsis ua li cas, es cia kuv pw rau koj tej qab vaj tsib taug no xwb los tau kawg los mas. Tub ntsuag tsov hais li tag ces thiaj li txawm rov qab ua rau tus txiv tsev xav xav nyuag pliag zoj, nws thiaj li hais tias, Me kwv, yog li ntawd no koj tsis txhob xav li cas na. Nyob rau tom kuv txhab los kuj tsis muaj dab tsi lawm thiab, txhab qhuav lawm xwb, seb koj ho puas kam mus pw rau tod. Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, Tau kawg los mas txiv ntxawm, pw rau tom txhab los yeej yog ib qho zoo kawg nkaus li lawm. Ces tus txiv tsev Hmoob ntawd thiaj li txawm coj tub ntsuag tsov los mus rau tom nws lub txhab lawm. Thaum ua tau hmo, ces mam kom me nyuam nqa hmo los mus rau tub ntsuag tsov noj rau tod. Ces nyob rau hmo ntawd tub ntsuag tsov twb pw pw lig los mus ib tsam ntshe twb yuav ze rau yav ib tag hmo dua ntawd lawm na. Ces ua cas tub ntsuag tsov txawm hnov tus txiv tsev uas nyob rau hauv lub tsev hauv ces cia li tsa suab hlo quaj, diaj hu tsa nws tus poj niam thiab hais tias, Koj niam, koj ua li cas lawm? Cia li sawv rov qab los, tsis txhob ua li ko, yog koj tso peb cov txiv tub tseg lawm peb yuav ua cas nyob? Txawm hnov tus txiv tsev ntawd ces tsa suab hlo quaj ua suab ntxhe ntws rau hauv tsev tuaj. Tus txiv tsev ntawd thiaj li txawm hais rau nws ob tug me nyuam hais tias, Tsuag tsuag neb mus raws hlob thiab txiv ntxawm lawv tuaj. Ces tub ntsuag tsov thiaj li txawm hnov ob tug me nyuam los mus qhib kiag qhov rooj khiav nrov pij poog rau nram ob lub tsev uas nyob rau nram hav zog lawm tib pliag zoj xwb, ces txawm hnov tus txiv tsev ntawd cov kwv tij khiav zom zaws nrad tuaj thiab. Ub, txawm hnov lawv los mus tham ntshoo nrooj rau hauv tsev, los mus diaj los mus tsa tus txiv tsev ntawd tus poj niam lauj. Ces tub ntsuag tsov nyob tom txhab mloog mloog tuaj mus, nws thiaj li paub zoj hais tias yuav tsum yog tus txiv tsev hauv tus poj niam xiam li lawm. Thaum no ces tub ntsuag tsov thiaj li mam nqis tom txhab los mus nrog lawv xauj thiab. Ua cas tub ntsuag tsov los mus txog nws khoov ntshis los mus xauj no, ob, tus poj niam ntawd ces txawm yog tus puag ta nws los mus ntsib rau pem qaum zos, es muaj ob tug kwv tij coj los mus txog rau pem, nws noog nkawd no nkawd hais tias nkawd mus yuav poj niam los no. Tus puag ta nws los mus ntsib rau pem qaum zos thiab tus niam tsev Hmoob uas nyob rau hauv tsev hauv ces yog tib tug lawm ntag. Thaum no tub ntsuag tsov thiaj li paub zoj hais tias, yog li ob tug puag ta kuv los mus ntsib pem ces ntshe tsis yog neeg, yog dab yog ntxoog lawm. Tos nkawd nim hais rau kuv hais tias lawv lub zos mas nyob rau paub tom qub qab kev kuv los tod los no, tiam sis kuv dhau kev los mus mas yeej tsis pom yuav muaj zej muaj zos nyob rau qhov twg, tsuas yog pom muaj ib lub nyuag roob toj ntxas nyob rau puag tom Hmoob qub zog tod xwb. Ob, ob tug ntawd ces yuav tsum yog nyob rau puag tom lub roob toj ntxas tod li lawm lauj. Yog li thaum no lawv saib ces tus poj niam ntawd yeej tuag li lawm. Mas nyob li ntawm tus niam tsev no ces nws nyuam qhuav los mus so yug tau ib tug me nyuam twb tsis tau puv hli na, thiab ua ntej no los nws yeej tsis muaj mob muaj nkeeg li. Tsuas yog hais tias los mus rau hnub ntawd ces nws cia li muaj ntsis dias taub hau zoo li koj mob taub hau ntawd xwb. Ces tus txiv los yeej xav hais tias tej zaum yeej mob tsis loj, ces yeej tsis nco qab yuav txhawj li thiab. Tiam sis ua cas los mus rau yav tsaus ntuj ib tag hmo ntawd ces cia li ua rau tus poj niam mob nthawv nthav mob ceev ceev tas zog, ua rau tus txiv yuav los mus hu kwv hu tij los twb hu tsis yeej, ces tus poj niam siav cia li tu nrho lawm. Mas tus poj niam Hmoob no ces nws yeej tau raug tus dab toj ntxas uas puag ta tub ntsuag tsov los mus ntsib rau pem tog kev ntawd tau muaj li peb plaub lub hlis no lawm na, tiam sis tus txiv tsis paub xwb, rau qhov tus dab toj ntxas ntawd los nws los mus yuj los mus tham tau tus poj niam Hmoob no, ces nws yeej tsis ua kom tus poj niam Hmoob ntawd muaj mob muaj nkeeg li cas thiab. Mas ib niam txiv Hmoob no nkawd daim teb ces txawm yog daim nyob rau paub tom xub ke, daim kawg nkaus uas tub ntsuag tsov los mus tshwm es daim teb pob kws ntawd ntag na. Xyoo no ces nkawd kuj txawm mus luaj tau daim teb pob kws ntawd. Ces thaum mus pib luaj tau daim teb ntawd xwb mas tus poj niam yeej muaj nws plab me nyuam los mus tau li ib ob lub hlis lawm. Ces ib niam txiv pheej niaj hnub tuaj mus ua teb rau puag nraud. Yog li thiaj li ua rau tus hluas nraug dab toj ntxas ntawd los mus pom tus niam tsev Hmoob no. Ces tus dab toj ntxas no twb los mus tham tau tus poj niam Hmoob no lub sij hawm puag thaum nkawd pib mus ua nkawd daim teb ntawd los mus lawm. Yog hais tias tus poj niam Hmoob no tsis txhob maj muaj nws plab me nyuam, ces tej zaum tus dab toj ntxas no yeej yuav tus poj niam Hmoob ntawd ua ntej lawm na. Tiam sis nws ho muaj nws plab me nyuam lawm thiab, yog li tus dab toj ntxas thiaj pheej tsis tau los yuav xwb. Yog li tus dab toj ntxas thiaj li txawm tos los mus rau thaum tus poj niam Hmoob ntawd nws twb los mus yug tau nws tus me nyuam tag, ces tus dab toj ntxas thiaj li tau los mus yuav los mus coj nws mus lawm. Yog li thaum tub ntsuag los mus saib kiag tus poj niam Hmoob ntawd tag xwb ces zoo nkaus li nws twb pom twb paub txhua yam lawm thiab lauj. Thaum no ces ua rau tub ntsuag los lub siab nyob tsis tiaj tsis tus li lawm thiab. Yog li lub sij hawm thaum uas tus txiv tsev thiab nrog rau cov kwv tij tseem ua vij ua voog ho tus txiv tsev ces tseem quaj laug laws ntawd, tub ntsuag tsov thiaj li tawm plaws rov mus rau nraum zoov xav zoj ub tsis tau, tus poj niam Hmoob no mas tsis yog nws tuag, ho yog ob tug nyuag dab toj ntxas puag ta los mus coj nws mus lawm xwb. Yog li no li cas los kuv yuav tsum tau raws qab mus coj seb coj puas tau tus poj niam Hmoob no tus ntsuj rov qab los. Thaum no ces tub ntsuag tsov thiaj li dhia rhees los mus ti nkaus rau pem ntug zos. Nws thiaj li txawm lauj zog tau nws daim tawv tsov los, muab coj los mus hnav kiag tag nrho xwb, ces tub ntsuag tsov twb rhais kiag rov los mus yog tib tug txiv yawg tsov txaij nraug zees lawm ntag. Tib tug qhov muag ntsuab xiab ci qoom tauj pas thawj lawv, kaus mas rhom nkwb nkaus. Thaum no ces tub ntsuag tsov thiaj li txawm dhia tuam sa ntws taug qub qab kev rov qab los mus rau paub nraum lub roob toj ntxas uas puag ta nws los mus dhau ntawd lawm. Tub ntsuag tsov los mus lawm tib nyuag pliag zoj xwb ces tub ntsuag tsov kuj txawm rov loo los mus txog rau puag nraud. Thaum nws muab daim tawv tsov coj los mus npua li no ces nws los yeej yog dab yog tsov lawm thiab. Yog li no neeg los nws ntsia pom, dab los nws ntsia pom, neeg hais lus los nws hnov, dab hais lus los nws paub. Tub ntsuag tsov rov los mus txog rau nraum lub roob toj ntxas nraud ces ua cas tsis yog roob toj ntxas li qhov puag ta nws los mus hla los mus pom lawm, txawm yog tib lub zos. tiam sis yog ib lub zos txias to, nphob xuav ntsiag txiaj, tsis muaj ib lub suab sab yuav tham lus yuav nrog qhov twg tuaj li. Tub ntsuag tsov thiaj li maj mam rhais ruam sib nrhav ua kav taw sib sib, nkag los mus rau hauv lub zos xauj ib lub tsev dhau ib lub. Ua cas thaum tub ntsuag tsov ncaj qha los mus txog ntua rau tom plawv zos, ces txawm hnov ib co suab mas sib ntxhi thiab sib tham zom zaws li loo rau hauv tsev tuaj hais tias, Ub, sawv daws ceev faj na, ua cas yawg tswv cia li los mus txog rau ntawd, nyob tsam ib pliag yawg tswv muab peb ntxuav muag na. Thaum tub ntsuag tsov hnov sib ntxhi zom zaws rau hauv tsev tuaj lawm, ces tub ntsuag tsov thiaj li txawm los mus tib npuaj rau ib lub tsev uas nws qhov rooj dhau dhuv rau hauv tsev. Tub ntsuag tsov thiaj li saib kiag rau tim ib ce kaum tsev tim lub txaj qhua no txawm pom tus poj niam Hmoob ua tas tub ntsuag tsov los mus ntsib tom tog kev, ob tug kwv tij Hmoob ib coj los mus zaum tib pob rau tid. Ho tus kwv tij Hmoob puag ta coj tus poj niam Hmoob ntawd los mus, ces zaum tib pob rau ntawm ntug cub. Ub, thaum tus kwv tij Hmoob ntawd pom dheev tub ntsuag ces nws los yeej ceeb ua ntsej muag tuaj tas li thiab. Tiam sis nws saib zoj tub ntsuag nkag plho los mus rau hauv tsev lawm ces nws thiaj li txawm sawv tsees nram ntug cub los thiab hais tias, Ub, yawg tswv, koj tuaj dab tsi rau ntawm no? Ntawm no yog kuv vaj kuv tsev, ua cas koj cia li yuav tsoo los mus li no? Ib pliag kuv tsis txaus siab rau koj na. Tub ntsuag tsov thiaj li nyooj laug laws rau thiab hais tias, Koj tsis txhob hais dab tsi ntau ntau. Koj puas paub hais tias koj siab tsis tiaj plawv tsis tus, siab tsis ncaj plawv tsis ncees? Luag nyob luag, luag tsis tau los mus thab los mus zes koj, luag ntaub noj ntawv haus tsis tau tag, luag tshuav txij tshuav nkawm tshuav tub tshuav kiv nyob rau tom qab, koj cia li mus cab mus chua luag los li no lawm xwb. Yog li kuv tuaj no yog yuav tuaj coj luag rov qab ntag. Tub ntsuag tsov nam ntiag los mus ces tus yawg dab toj ntxas ntawd thiaj li ua heev hlo, ntxi kaus nyas kaus dhos daws tib tug qhov muag ntsuab xiab rau tub ntsuag tsov thiab ntag. Tub ntsuag tsov thiaj li txawm nyooj laug laws ua nws av mas deej daws hav yeem lug rau thiab. Tiam sis tus yawg dab toj ntxas saib zoj tub ntsuag tsov yuav los mus coj nws poj nws sev lawm tiag tiag ces tus yawg dab toj ntxas thiaj li dhia tib plhaw yuav los mus tawm tsam tub ntsuag tsov. Tiam sis nws twb dhia los mus tsis tau txog ces tub ntsuag tsov twb xuas tub ntsuag tsov sab tes tib khawb tib npuag tom no tuaj mus, xav teb tus yawg dab toj ntxas ntawd poob nthav nrov poog rau av, tub ntsuag tsov thiaj li txawm muab nias nkaus taus. Tus dab toj ntxas ntawd los tsis kav, rov qab ua heev hlo, nyooj nrov nyig nyeg khawb tub ntsuag tsov sab tes mas nrov rig reg, ua nws plaub mas poob zeeg ntshaw thiab. Ua rau tub ntsuag tsov npau taws, tub ntsuag tsov thiaj li khoov ntshis los mus ntsawv nkaus tau tus dab toj ntxas ntawd hlab pas, muab tib ncho tib chua, ua rau tus dab toj ntxas ntawd thiaj li pov rhees piav si tawm plaws rov qab los mus rau sab qhov rooj sab nraum no. Ua rau tus dab toj ntxas ntawd caj pas ntuag tag nrho, nti nti tib pliag zoj xwb ces txawm tuag kiag lawm. Thaum no ces tub ntsuag tsov thiaj li txawm los mus tsaws kiag tus poj niam Hmoob tid nce hlo rau saum tub ntsuag tsov dab qaum. Tub ntsuag tsov thiaj li txawm muab tus poj niam Hmoob ntawd ris kiag ncaj qha tawm plaws hauv tsev los mus. Ub, thaum no tub ntsuag tsov ntsia kiag rau ib cheeb tsam qab vaj tsib taug ntawd, ces qhov muag mas ntsuab xwb xiab, taub hau mas txhij vog tuaj rau tub ntsuag tsov xwb lauj. Cov dab toj ntxas ntawd tsis txaus siab rau tub ntsuag tsov li, qhov tub ntsuag tsov los mus muab lawv tus kwv tij ntawd tua tuag lawm. Thaum no lawv thiaj li ua heev hlo rau tub ntsuag tsov thiab hais tias tub ntsuag tsov yog leej twg, ua cas lawv nyob lawv vaj lawv tsev lawv twb tsis tau mus thab mus zes tub ntsuag tsov, es tub ntsuag tsov cia li yuav tuaj tsim kev kub ntxhov muab lawv neeg tua ntshav liab pes vog li. Tub ntsuag tsov thiaj li txawm teb ntua rau lawv hais tias nej yeej paub zoo hais tias yog li cas tiag. Yog tsis rhaub dej dej yeej tsis kub, yog tsis tsij tawm qhov cub yeej tsis cig. Yog nej tsis mus coj luag neeg los mus ua nej dab ces kuv los yeej yuav tsis tuaj coj nws rov qab thiab. Tiam sis vim yog rhaub dej dej thiaj kub, rauv taws qhov cub thiaj cig, nej mus coj luag neeg los mus ua nej dab lawm es kuv thiaj li yuav tuaj coj nws rov qab. Yog hais tias nej tsis xav muaj teeb meem ces cia li txav kev rau kuv tam sim no, yog tsis li ntawd nej txhob tu siab rau kuv na. Thaum no tub ntsuag tsov los txawm nyooj laug laws ntxi kaus nyas rau cov dab toj ntxas ntawd thiab xwb ntag. Tub ntsuag tsov ces zoo tam nkaus li tus aub, cov dab toj ntxas ntawd ces zoo li cov miv xwb. Thaum no muaj kiag ob peb tug dab toj ntxas uas yog cov txiv neej yawg khov khwb kho ntawd thiaj li nyooj laug laws dhia rhawv rhees los mus mos yos tub ntsuag tsov no. Tiam sis tub ntsuag tsov ces muaj zog li muaj zog, tub ntsuag tsov tig lawv lees rau ub rau no xwb ces ua rau cov dab toj ntxas ntawd mas pov rhawv rhees rov qab. Tus twg los quaj qw ua suab tu nrhawv nrho da luj luam los mus rau av, ib ce xub ntiag caj dab tej ces ntuag tas ntshav liab pes vog lawm xwb. Thaum no tub ntsuag tsov thiaj li rov qab nyooj kiag ib suab nrov nrov ua av deej daws hav ntxhe ntws tag nrho xwb. Ub, tub ntsuag tsov lub suab los muaj hwv cheej heev lawm, ces thiaj li ua rau cov dab toj ntxas ntawd lawv ceeb thiab ntshai, lawv thiaj li quaj zom zaws khiav rov qab, ua nroj mas co nto rau puag tom tej tog vaj tog tsev tas li lawm. Yog li ces tub ntsuag tsov thiaj li coj tau tus poj niam Hmoob ntawd nrog nws rov los mus rau nram zos. Thaum rov los mus txog rau nram zos tab tom npaim 3 los yog 4 moos uas yuav pom kev yuav kaj ntug, es qaib qua zom zaws, ho neeg zej zog pib sawv los muaj tshais zom zaws ntawd ntag. Ces lub sij hawm no, nyob rau ntawm tus poj niam Hmoob no lub tsev, mas kwv tij neej tsa sawv daws ces twb tuaj coob coob tas zog lawm. Sawv daws ces yeej tham ntshoo nrooj rau hauv tsev tuaj qab vaj tsib taug, los neeg yeej tuaj sawv nplawg ntia rau ntawd. Ho nyob rau hauv tsev los yeej hnov suab quaj suab nyiav mas quaj zom zaws. Thaum no ces lawv twb muab tus poj niam Hmoob ntawd coj los mus tu cev tu zam tiav tas li lawm. Tos kaj ntug es thov tau txiv qeej txiv nruas tuaj txog ces yuav ua kev cai dab qhuas rau lawm xwb. Ces thaum tub ntsuag tsov muab tus poj niam Hmoob ntawd ris los mus txog rau ntawm ntug zos, nws thiaj li hais rau tus poj niam Hmoob ntawd hais tias, kuv coj koj rov qab los mus txog koj vaj koj tsev lawm, yog li ntawd koj kav tsij rov qab mus cuag koj txij koj nkawm na. Lawv sawv daws hlub hlub tshua tshua quaj quaj sawv seev txog koj kawg nkaus li. Tub ntsuag tsov hais li tag ces tus poj niam Hmoob ntawd thiaj li mam rhais ruam sib nrhav ceev nrooj rov qab rau nram tsev lawm. Ho tub ntsuag tsov los thiaj li mam muab nws daim tawv tsov hle hlo, ces nws mam li rhais rov los mus yog neeg. Ob, thaum nws yog dab yog tsov mas txawm yuav yog nruab hnub hmo ntuj los nws yeej pom kev ib yam. Tiam sis thaum nws muab daim tawv tsov hle hlo nws rhais kiag rov los mus yog neeg ntawd lawm ces ntuj dub teb nciab tsaus ntuj nti. Yog li tub ntsuag tsov thiaj li txawm muab nws daim tawv tsov tais tsuag tsuag ntsaws cia kiag rau hauv hnab, ces nws thiaj li txawm ncaj qha rov qab rau nram Hmoob txhab mus pw rau nrad lawm. Ua cas thaum no nyob li ntawm tus txiv tsev ntawd ces nws tseem quaj quaj tas zog, los mus zov zov plhws plhws nws tus poj niam. Ces ua cas zoo nkaus li nws txawm cia li hnov nws tus poj niam sib sib zog nqus pa, ho sib sib zog ntsub tas zog, zoo li thaum koj pw tsaug zog es koj yuav tsim tsis tsim ntawd. Ho nws ntsia kiag nws tus poj niam ob sab tes ces pom cov ntiv tes co zom zaws lawm ntag. Ob, thaum no ces ua rau nws ceeb tag li lauj, vim tus poj niam mas yeej tuag lawm tiag tiag, lawv twb muab tu zam tau tag. Ces twb ntev los mus muaj ob peb xuab moos ntawd tus poj niam lub cev zoo li twb pib txias yuav pib txhav lawm no na. Yog li thaum no tus poj niam nws ciaj sawv rov qab los ces nws sib sib zog huas pa los yog sib sib zog nqus pa li, ces thiaj li ua rau tus txiv nws ceeb thiab ntshai lauj. Vim tias thaum no los niag tsaus tsaus ntuj tas zog, tsuas yog taws cov nyuag teeb roj npuas cig liab pluj pliv, ces ntsia qhov twg los yeej pom tsis tseeb, tsaus nyub nyos xwb. Yog li ces thiaj li tau rau tus txiv nws ceeb thiab ntshai. Nws txawm xav tias nyob tsam ib pliag tus poj niam yuav ciaj ua dab sawv los los yog ua cas. Thaum no tus txiv tsev thiaj li txawm ua suab quaj tu nrho, thiaj li sawv tsees thaub zoj ob ruam rov qab ntshe yuav muaj ib dag deb, thiaj li qw kiag rau lawv tias, Ub, nej sim los saib saib yog ua cas, ua cas zoo nkaus li kuv poj niam cia li nti nti thiab yuav sawv rov qab. Thaum yawg nthe nqho li thiab ua suab quaj tu nrho ua ntsej muag tuag tas ntawd, ces ua rau cov kwv tij neej tsa uas nyob rau ib cheeb tsam ntawd los lawv yeej ceeb tag ua suab ntsiag tag nrho li lawm thiab. Lawv sawv daws thiaj li mam txav zom zaws tig los mus saib, ces thaum no nyob li ntawm nws tus poj niam mas yeej hnov kiag los mus nto rau saum yaj no lawm. Ces tus poj niam txawm sib sib zog ua pa tas zog, tej zaum nws yeej tuag mus lawm ob peb xuab moos ntawd ces nws lub cev tsis muaj pa li lawm thiab. Ces nws sib sib zog nqus pa mas lawv ua tib zoo mloog ces txawm hnov nrov plig plej plig plej ho nws lub plab mas sawv tsees sawv tsees. Ub, thaum no ces ua rau cov siab me ces yeej ceeb tas li lawm, rau qhov tus twg los yeej xav hais tias tuag lawm ces ntshe yeej tuag mus lawm tiag tiag no na. Ces ua cas ho ciaj sawv rov qab los li thiab thiaj li ua rau lawv ceeb tag. Thaum no lawv thiaj li maj mam ua tib zoo saib ua tib zoo ntsia no, ub, tej zaum tus nyab los yog tus niam tsev no tsis tau tuag pob, ua cas nws cov ntiv tes ntiv taw ntawd mas ho tshee zom zaws thiab. Ces thaum no lawv thiaj li mam txav zom zaws los mus ze, Los mus ua twb zoo saib no yog tsis tau tuag tiag lauj, tus poj niam twb rua kiag tau qhov muag rov qab los lawm. Tiam sis nws sab sab tas zog es tsuas yog nws tseem hais tsis tau tau lus xwb. Thaum tus txiv saib zoj tus niam tsis tau tuag ces tus txiv thiaj li mam rov qab los mus qawm lias quaj las, tsa suab hlo quaj rau leej niam. Quaj quaj ib pliag ces leej txiv mam li zoo siab mam li ntsiag. Ho thaum no kwv tij neej tsa sawv daws los kuj nrog leej txiv zoo siab kawg nkaus li thiab, uas lawv tus nyab tus ntxhais los yog tus niam tij niam ntxawm ntawd ciaj rov qab los lawm. Ces twb los mus rau thaum pom kev dawb vog pom kev huv si ntawd, tus niam tsev no nws mam li rov qab muaj zog zog thiab mam li rov qab hais tau lus. Lawv thiaj li noog nws hais tias yog ua li cas nws twb tuag mus lawm es nws ho ciaj rov qab los li ntawd. Ces nws thiaj li txawm ntsia ntsia lawv tag thiab teb rau lawv hais tias twb yog muaj ib tug tub hluas mus coj nws rov qab los xwb. Lawv thiaj li noog hais tias tus tub hluas ntawd yog leej twg thiab nyob qhov twg. Nws thiaj li txawm teb rau lawv hais tias tus tub hluas ntawd nyob rau tom txhab. Ces thaum no tus txiv tsev ntawd thiaj li mam tsa dheev tau tub ntsuag. Ho cov kwv tij ntawd los lawv thiaj li tias yog li mus xyuas rau tom txhab seb yog leej twg. Lawv thiaj li mam ncaj qha los mus xauj rau tom txhab no yog tub ntsuag tsov. Thaum no ces lawv thiaj li mam muab tub ntsuag tsov coj los. Ces lawv thiaj li mam noog tub ntsuag tsov hais tias yog ua li cas. Tub ntsuag tsov thiaj li mam teb rau lawv hais tias twb yog nag hmo tub ntsuag tsov tuaj txog rau paub pem qaum zos, ces tub ntsuag tsov yeej tau tuaj ntsib muaj ob tug neeg txawv txawv tas zog coj lawv tus poj niam ntawd los mus txog rau pem lawm. Tub ntsuag tsov kuj tau nrog nkawd tham thiab noog nkawd hais tias nkawd yog leej twg thiab mus dab tsi los. Nkawd kuj tau teb rau tub ntsuag tsov hais tias twb yog nkawd mus yuav poj niam los thiab yuav rov qab mus tsev xwb. Ces tub ntsuag tsov los yeej tsis paub hais tias tus niam tsev uas nyob rau lub tsev no ces yog tus uas ob tug dab toj ntxas ntawd coj mus thiab. Tiam sis tag kis no ces txawm hnov tus txiv tsev quaj quaj tsa tsa diaj diaj leej niam. Ces tub ntsuag tsov thiaj li txawm sawv los mus xauj no ua cas tus niam tsev uas nyob rau lub tsev no ces txawm yog tus nag hmo uas nws los mus ntsib rau pem qaum zos ob tug dab toj ntxas coj los mus txog rau pem ntag. Yog li no tub ntsuag tsov thiaj li tau raws qab mus pab mus coj rov qab los xwb. Thaum tub ntsuag tsov hais li rau lawv tag, ua rau cov kwv tij neej tsa Hmoob ntawd lawv mas zoo siab heev li lauj, qhov muaj tub ntsuag tsov es lawv thiaj li tau lawv tus nyab rov qab. Yog li thaum no lawv thiaj li noog hais tias tub ntsuag tsov yog leej twg, nyob qhov twg tuaj thiab yuav tuaj mus dab tsi. Tub ntsuag tsov kuj tsis tau luag yuav qhia qhov tseeb txog ntawm nws tus kheej rau lawv. Nyob tsam ib pliag lawv ho yuav ceeb yuav ntshai tub ntsuag tsov thiab. Ces tub ntsuag tsov thiaj li txawm hais rau lawv hais tias nws nyob rau paub nraum ib lub zos Hmoob nraud tuaj xwb, thiab nws nrog nws yawg nyob tiam sis nws yawg laus laus, nws yawg mob mob nws yawg tuag lawm, es nws thiaj li yuav rov los mus nrhiav nws niam nws txiv xwb. Tiam sis nyob li ntawm Tooj Tsua uas tub ntsuag tsov txiv, tom qab thaum lub sij hawm Tooj Tsua los mus nrog Mab Sua ua ua lag ua luam ua ke ntawd, ces xyov yog ua cas Tooj Tsua txawm pheej muaj muaj mob tas zog. Yog li no lawv thiaj li tau muab Tooj Tsua daws npe los hu ua Txawj Zoo no lawm. Ces cov kwv tij neej tsa Hmoob uas nyob rau ntawm lub zos tub ntsuag tsov los mus txog ntawd, mas muaj ib txhia lawv yeej tseem paub tub ntsuag txiv, tiam sis muaj ib txhia ces lawv kuj tsis paub lawm thiab. Yog li thaum no tub ntsuag tsov thiaj li txawm los mus noog lawv hais tias lawv puas paub tus lub npe hu ua Tooj Tsua no. Ces cov uas tub ntsuag tsov los mus noog ntawd txawm yog cov uas lawv tsis paub Tooj Tsua thiab xwb lauj. Lawv thiaj li hais tias, Ob, me tub, tus uas koj hais ko mas peb tsis paub thiab. Nyob rau hauv peb lub zos no mas tsis muaj tus hu li ko na. Koj ho sim mus noog rau lub zos Hmoob puag nram hav nrad seb lawv ho puas paub xwb. Yog li ces nyob rau tag kis ntawd tom qab thaum noj tshais tag, tus niam tsev Hmoob ntawd los nws kuj rov qab los mus nyob nws lawm, ces kwv tij neej tsa los lawv kuj txawm rov qab mus tsev tas lawm thiab. Ho tub ntsuag tsov los nws kuj yuav npaj mus lawm. Ces tus txiv tsev zoo zoo siab tas zog nws thiaj li txawm tua tau ib tug qaib ntim ib pob mov su rau tub ntsuag, thiab yog muab nws ib tug xob nees rau tub ntsuag caij khiav kev mus. Tiam sis tub ntsuag tsov kuj tsis kam yuav tus xob nees, nws tsuas yuav pob mov su xwb. Vim tus xob nees ntawd yog hais tias muab ntaus nqi rau nyiaj txiag ces yeej raug nyiaj ntau lawm. Tus txiv tsev cia li yuav muab pub tub ntsuag dawb dawb do do, ces kuj tsis tsim nyog qhov tub ntsuag yuav los mus yuav thiab. Vim tus txiv tsev ntawd nws yeej tseem muaj chaw ntau yam yuav siv, ho tub ntsuag tsov ces nws tsuas yog dhau kev los mus xwb, tsis muaj chaw yuav siv dab tsi ntau. Yog li tub ntsuag tsov thiaj li tsis kam yuav. Ces nyob rau tag kis ntawd tub ntsuag tsov thiaj li tau dhau kev los mus lawm. Hnub ntawd tub ntsuag tsov kuj los mus lawm ib tav su. Thaum no tub ntsuag tsov los tshaib tshaib plab tas zog lawm thiab nws los mus txog rau ntawm ib tug kwj ha. Ces nws thiaj li txawm muab pob mov thiab tus qaib uas tus txiv tsev ntim rau tub ntsuag coj los mus nthuav noj rau ntawd. Lub sij hawm nws tab tom noj mov ntawd ces ua cas txawm hnov taug kev zom zaws rau tom hauv ntej tom xub ke tuaj. Tub ntsuag tsov thiaj li ntsia ntsia thaum tuaj txog no, txawm yog peb tug nplog nrog rau ib tug hmoob, cab nyuj cab nees thauj nra ua nrwb ua nrees tuaj txog rau ntawd. Thaum lawv tuaj txog rau ntawd ces lawv los kuj tshaib plab lawm thiab, yog li lawv thiaj li txawm los mus nrog tub ntsuag noj su rau ntawd. Tub ntsuag zaum sab kwj ha sab tim no, lawv zaum sab kwj ha sab tid. Ces lub sij hawm lawv noj noj su ntawd, txawm muaj ib tug nplog ntsia tuaj pom tub ntsuag txwm kaus npua teb. Tub ntsuag txwm kaus npua teb ntawd mas nws muab khi ob txoj hlua dai rau ntawm nws duav siv. Ub, tus nplog ntawd saib ua cas tub ntsuag yuav mus tau txwm kaus npua teb loj thiab zoo nkauj tag npaum li. Ob tug kaus npua teb ntawd ces ob tug daj rhuv nkhaus cees luaj nkaus ko riam ho tseem ntev zog ib dos ntau thiab. Thaum no tus nplog ntawd thiaj li ntxhi kiag rau nws ob tug phooj ywg thiab tus hmoob hais tias, cov yawg, nej sim saib seb ua cas tus tub hluas hmoob tid yuav mus muaj ib txwm kaus npua teb foob zoo nkauj thiab loj tag npaum li ntawd. Thaum lawv ntsia kiag tuaj mus no, yog tiag lauj. Thaum no ces ua rau peb tug nplog thiab tus hmoob ntawd ces lawv noj mov tsis qab li lawm ntag. Lawv thiaj li tso plhuav lawv cov zaub mov tseg, hla kiag kwj ha los mus rau sab tim tub ntsuag, los mus nrog tub ntsuag tham. Ces nyob li ntawm tub ntsuag tsov no mas thaum no ces nws yeej tsis tau paub ib lo lus mab lus nplog li na. Tiam sis zoo qhov hais tias muaj tus hmoob nyob rau ntawd, ces cov nplog hais rau tus hmoob ces tus hmoob thiaj li mam hais lus hmoob los mus rau tub ntsuag tsov. Tus hmoob thiaj li txawm hais tias, Ob, tus me kwv, koj yog leej twg thiab nyob qhov twg tuaj, koj yuav tuaj mus dab tsi? Tub ntsuag tsov thiaj li qhia qhia nws rau lawv tag hais tias yog nws yuav tuaj mus nrhiav nws niam nws txiv. Tus hmoob ntawd thiaj li hais tias, Me kwv, ua cas koj tau ib txwm kaus npua foob zoo nkauj ua luaj li, ua yog li ntawd koj puas kam muag rau peb? Seb koj yuav nyiaj li cas los hais tso, peb mam li muab nyiaj rau koj es muab koj txwm kaus npua ko rau peb. Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, Tus tij laug, ntshe tsis tau. Kuv txwm kaus no yog kuv yawg tseg rau kuv xwb, yog li ntawd kuv yuav tsis muag. Tub ntsuag tsov hais li tag ces tus hmoob ntawd txawm tig rov los mus nrog peb niag nplog sib sib tham lawm. Tiam sis thaum no lawv tham lus nplog lus mab xwb ces tub ntsuag tsov kuj tsis paub xyov lawv tham dab tsi. Lawv tham tham tas ces tus hmoob ntawd thiaj li rov qab hais tias, Me kwv, ua li no, peb muab 10 choj nyiaj kiag rau koj thiab muab ib tug nees rau koj caij khiav kev, tso koj cia li muab koj txwm kaus npua rau peb xwb. Tub ntsuag tsov thiaj li rov qab hais tias, Tus tij laug, txawm nej yuav muab nyiaj muab txiaj npaum li cas los kuv tsis yuav. Kuv txwm kaus no kuv tsis muag, yog hais tias nej xav tau ces nej mam li mus nrhiav lwm qhov. Tub ntsuag tsov hais li rau lawv tag ces nws txawm cia li tu tsuag tsuag nws cov nra, nws cia li sawv tsees thiab dhau los mus lawm. Thaum tub ntsuag tsov los mus lawm mas tus hmoob thiab peb tug nplog ces yeej tseem sib tham lus loos rau tom ntug dej thiab ntsia ntsoov tub ntsuag tsov. Mas thaum no ces twb yog peb tug nplog ntawd hais rau tus hmoob hais tias, Tus nyuag tub hluas hmoob tom ko, nws ib leeg xwb. Yog hais tias nws tseem tsis kam muab muag rau peb thiab ces peb cia li qhia cai kiag rau nws, muab nws log zog pov rau nram qab ke nrad xwb los mas, yeej yuav tsis muaj leej twg paub li. Yog li thaum tub ntsuag tsov dhau kiag los mus lawm xwb ces lawv thiaj li txawm muab lawv cov nees coj los khi tsuag tsuag rau ntawm kwj ha ntawd. Lawv thiaj li khiav zom zaws raws tub ntsuag tsov qab los mus lawm. Tiam sis ua cas lawv raws tub ntsuag tsov qab los mus ntshe deb muaj li tib dej teb ntawd xwb. Thaum no yeej raws tsis tau tub ntsuag tsov, tsis pom tub ntsuag tsov nyob rau qhov twg li. Tiam sis lawv ntsia los mus rau hauv txoj kev ces txawm pom tib tug hneev tsov mas loj li loj. Tus hneev tsov ntawd yog koj muab koj sab tes coj los mus piv, koj nrhab tes kiag twb tsis tau puv tus hneev tsov. Txoj kev los yeej muaj muaj plua av thiab. Txawm pom tus hneev tsov ces tsuj ua hneev ntsaub nris taug kev ua ntej li lawm ntag. Ub, thaum no ua rau tus hmoob thiab peb tug nplog ntawd ces ib ce yoob tag, hnov pob qav kaws sawv zom zaws, ho tsis tau luag yuav raws tub ntsuag tsov qab li lawm. Lawv txawm xav hais tias tej zaum ntshe tus tsov ntawd nws pom tub ntsuag tsov es nws los mus nyas tub ntsuag tsov raws tub ntsuag tsov qab, los xyov yog ntshe nws twb muab tub ntsuag tsov tom tau lawm. Ces hais txog tsov no mas neeg sawv daws yeej ntshai heev, Ces thaum no tus Hmoob thiab peb tug Nplog ntawd thiaj li txawm tso tub ntsuag tsov tseg, lawv thiaj li txawm khiav zom zaws rov qab los mus rau nram kwj ha nram no. Twb tsis tau luag yuav los mus nyob ntev, los mus txog ces lawv los mus daws tsuj tsuaj lawv cov nees xwb ces cia li taug kev ncaj qha mus li lawm. Mas lawv sawv daws ces twb tsis muaj leej twg paub hais tias tus hneev tsov uas lawv los mus pom ntawd ces txawm yog tub ntsuag tsov ntag no na. Tom qab thaum lub sij hawm tub ntsuag tsov los mus ntsib peb tug Nplog thiab ib tug Hmoob lawv tuaj mus ua lag luam, lawv kuj tau los mus noj su ua ke, tub ntsuag tsov noj sab ntug dej tim no, lawv noj sab ntug dej sab tim ub. Kuj ua rau lawv pom tub ntsuag tsov txwm kaus npua foob, lawv nyiam heev. Lawv kuj tau los mus thov yuav taij kom tub ntsuag tsov muab muag rau lawv, tiam sis tub ntsuag tsov kuj tsis kheev thiab nws tau dhau los mus lawm. Ces peb tug Nplog thiab tus Hmoob ntawd lawv thiaj li khuv tau lub siab phem. Lawv txawm xav hais tias tub ntsuag tsov ib leeg xwb ces cia lawv raws qab los mus phem rau tub ntsuag tsov, txeeb kom tau tub ntsuag tsov txwm kaus npua foob ntawd coj los mus yuav. Yog li thaum lawv saib zoj tub ntsuag tsov dhau kiag los mus lawm ces lawv plaub leeg ntawd thiaj li lawv liag tub ntsuag tsov qab los mus. Tiam sis ua cas lawv los mus dhau zoj rau pem toj xwb, lawv saib kiag rau hauv txoj kev, ces pom tib tug hneev tsov mas loj li loj, tsuj av ntsaub nris, hneev loj laig, taug kev ncaj qha los mus lawm ntag. Ho tseem hnov tsw kub hnyiab ntxiag zoo nkaus li tus tsov ntawd nyuam qhuav ploj pliag rau tom lawv hauv ntej lawm xwb. Ub, thaum no ua rau peb tug Nplog thiab tus Hmoob ntawd ces ceeb tag tsis tau luag yuav raws qab li lawm lauj. Lawv txawm xav zoj hais tias ntshe yog tus tsov ntawd pom tub ntsuag tsov dhau kev los mus, es tus tsov ntawd thiaj li soj thiab raws tub ntsuag qab lawm. Yog li ces li cas los ntshe tub ntsuag tsov yeej yuav kawg raug tus tsov ntawd muab tom li lawm lauj. Ces thaum no los txawm ua rau peb tug Nplog thiab tus Hmoob ntawd ntshai heev li thiab, nyob tsam ib pliag tus tsov ntawd raws tsis tau tub ntsuag tsov qab, es ho tig rov los mus tom lawv. Yog li ces lawv thiaj li tig loo qub qab khiav ncaj qha rov los mus rau nram ntug dej, los mus cab kiag lawv plaub tug nees thiab taug kev ncaj qha ceev nrooj tuaj mus rau puag nram Hmoob zos lawm. Mas qhov tseeb tiag ces lawv twb tsis paub hais tias tus hneev tsov loj loj uas lawv los mus pom ntawd ces txawm yog tub ntsuag tsov xwb no na. Thaum tub ntsuag tsov dhau plaws los mus lawm ces nws muab kiag nws yawg daim tawv tsov rov coj los mus npua kiag xwb. Yog li nws thiaj li txawm rhais los yog txia ntshis los muaj tau tib tug txiv yawg tsov txaij nraug zees, taug kev ncaj qha los mus lawm. Ces peb tug Nplog thiab tus Hmoob ntawd lawv tsis paub, yog li no mas tau rau lawv ntshai kawg nkaus li. Ho nyob li ntawm tub ntsuag tsov, tom qab thaum nws dhau ntawm thaj chaw ntawd los mus lawm tib tsam zoj xwb, ces ua cas nws mloog mas zoo nkaus li txawm pheej muaj leej twg pheej lawv nws qab, taug nws lw, soj nws ncuj ncia, ntxiv li yuav muaj ob peb leeg ntawd ntag. Tub ntsuag tsov kuj xav tias nyob tsam ib pliag yog peb tug Nplog thiab tus Hmoob no. Tiam sis mas tub ntsuag tsov xam npaum li cas los yeej tsis pom li thiab. Ces twb yeej ua li ntawd los mus lawm ib tav su, thaum no twb tsaus ntuj kiag lawm. Tub ntsuag tsov txawm los mus txog rau pem tim lub roob zoov loj loj tas zog. Ub, tsaus ntuj lawm lauj, los mus tsis tshwm zej zog nyob rau qhov twg. Yog li hmo no ces tub ntsuag tsov yuav tau rov qab los mus pw rau hav zoov hav tsuag dua. Ces nyob rau ib cheeb tsam ntawd mas cov neeg dhau kev lawv tuaj txog rau ntawd ces yeej tsaus ntuj. Ces lawv yeej tuaj muab chaw pw ua tej nyuag tsev pheej suab tsev nplooj tsawb, rauv cub tawg rau ib cheeb tsam ntawd qub qub tshiab tshiab thiab. Tub ntsuag tsov saib rau ntawm nws hauv ntej no muaj ib lub tsev nplooj tsawb nyob rau ntawd tseem tshiab tshiab tas zog. Tej zaum li ntxim yuav yog peb tug Nplog thiab tus Hmoob uas puag ta thaum tav su nws ntsib rau puag tom hav dej ntag. Ces tub ntsuag tsov thiaj li tau los so rau ntawm lub tsev pheej suab ntawd. Lub sij hawm ntawd mas tub ntsuag tsov los yeej sab sab tas zog, nws yeej hnov nws tej me ib ce tsaug tsaug kawg nkaus thiab. Ces nws txawm xav hais tias, ab, sab tag npaum no cia so ib pliag kom nquag zog tso mam li mus xawb seb puas tau dab tsi noj. Yog li ces nws thiaj li txawm qho loo cev pw nthi rau ntawd, mas nws mloog ces nws yeej tsis tau tsaug zog li. Ua cas tib lub sij hawm ntawd ces txawm hnov sib ntxhi zom zaws rau ntawm qaum tsev uas yog lub tsev pheej suab tsev nplooj tsawb ntawd tuaj no na. Hnov sib ntxhi zom zaws zoo li yog muaj ob peb tug me nyuam yaus nyob rau ntawd ntag. Thaum tub ntsuag tsov hnov dheev li no ces nws thiaj li xav zoj hais tias, ab, ua cas hav zoov nuj xiab li no es zoo nkaus li leej twg tseem muaj ib co me nyuam yaus tham tham qw qw rau ntawd tuaj thiab, cia kuv sim sawv mus xyuas soj. Tub ntsuag tsov yeej xav tau kiag no thiab nws yeej tseem nco meej meej tseeb tseeb ntag. Tiam sis ua cas thaum no ces nws qhov muag tawv tawv tas zog, ho nws txawm ob peb sawv los nws yeej sawv tsis taus li lawm, zoo nkaus li nws yeej tsis muaj ib lub zog li lawm ntag. Ces tub ntsuag tsov txawm cia li pom kom nyo rau ob sab tsev los mus. Lub tsev nplooj tsawb ntawd mas lawv yeej txhos tau ob tug ncej rau nram no, ces vov zoo zoo rau saud lawm. Nyob rau ob phab ntawd los lawv yeej muab cov nplooj tsawb coj los mus tsa sawv ntsug rau thiab. Ces tub ntsuag tsov txawm pom kom nyo rau ob sab ntawd los, tiam sis ua cas lub sij hawm no ces nws ntsia yeej pom tsis tseeb li lawm, tsis paub xyov yog neeg los yog dab. Ntsia ces zoo nkaus li yog ob thooj dub nciab, zoo nkaus li yog ob tug me nyuam yaus plaub ntev ntev tas zog xwb. Txawm dhia ncaj qha los mus tsuam kiag tub ntsuag tsov, los mus txiv lij txiv laum tub ntsuag tsov. Ua rau tub ntsuag tsov mloog ces tub ntsuag tsov haj yam tsis muaj zog li lawm lauj. Yuav nti los nti tsis tau, yuav qw los qw tsis nrov li lawm ntag. Nyob rau hauv lub siab mas yeej nthe nqho nyooj laug laws thiab hais tias, Tsum na, tsum na, neb ob tug nyuag ntawm ko yog leej twg? Tiam sis ua cas nyob rau ntawm lub ncauj mas yeej tsa suab tsis tawm li lawm. Ces tub ntsuag tsov txawm nti nti li ntawd, ua cas txawm sis pom dheev ob tug tawm plaws kom nyo los mus ntxiv thiab. Thaum no yog plaub tug kiag lawm. Ob tug ntawd txawm los mus hais kiag rau ob tug uas tsuam thiab txiv lij txiv laum tub ntsuag tsov ntawd hais tias, Tsuag tsuag li ko xwb tau lawm, peb cia li coj nws nrog peb mus tam sim no. Thaum no cov ob tug los tshiab ntawd thiaj li txawm los mus nthos nkaus tub ntsuag tsov ob sab nphab, muab tub ntsuag tsov rub rhe, yuav muab tub ntsuag tsov tsa sawv coj nrog lawv mus ntag. Yog li ces tub ntsuag tsov thiaj li ib nyuag vuag los mus no ua cas txawm nthos nkaus tau ib niag nyuam poj ntxoog ntawd ib qais plaub hau no na. Mas nyob li ntawm plaub tug no ces txawm yog plaub tug me nyuam poj ntxoog uas thaum lub sij hawm tub ntsuag tsov los mus txog rau paub nraum lub qub zog Hmoob, es tub ntsuag tsov hnov qw qw sib sib thab sib sib ze rau tom hauv ntej tuaj. Tub ntsuag tsov xauj los mus no yog plaub tug me nyuam poj ntxoog, ob tug nyob saum ntoo ho ob tug nyob hauv paus pheej sib thab sib ze no na. Yog li ces thaum lawv pom tub ntsuag tsov lawv kuj tau khiav tas lawm. Tiam sis thaum tub ntsuag tsov dhau ntawm lub qub zog Hmoob ntawd los mus ces plaub tug me nyuam poj ntxoog no kuj tau soj thiab raws tub ntsuag tsov qab los mus lawm thiab. Ces lawv kuj tau los mus pom txhua yam uas tub ntsuag tsov tau los mus pab tus poj niam Hmoob nyob rau puag tom lub zos Hmoob no. Tub ntsuag tsov tau los mus tawm tsam nrog cov dab toj ntxas. Plaub tug nyuam poj ntxoog kuj los mus pom tub ntsuag tsov hais tias tub ntsuag tsov yog ib tug neeg muaj txuj, muaj ib daim tawv tsov, muaj tsab peev xwm yees siv thiab txia ua tau tsov. Yog li tau ua rau plaub tug nyuam poj ntxoog no nyiam tub ntsuag tsov heev li. Ces lawv thiaj li yuav los mus coj kom tau tub ntsuag tsov los mus nrog lawv nyob ua lawv luag, nrhiav rau lawv noj lawv haus no na. Mas qhov uas thaum lawv soj tub ntsuag tsov qab los mus, es ua rau tub ntsuag tsov hnov tiam sis tub ntsuag tsov pheej ntsia tsis pom lawv li. Qhov no ces vim yog plaub tug nyuam poj ntxoog ntawd lawv muaj cov nplooj uas nraim thiab ntis neeg dab tsov qhov muag lawm. Cov nplooj hwv huaj uas poj ntxoog nqa nqa ntawd mas tsis hais neeg tsis hais dab li na, yog thaum twg lawv nthos nkaus los yog tuav kiag tes nplooj ntawd lawm ces tsuas yog lawv thiaj li rov qab ntsia sib pom lawv lawm xwb, yog lwm tus sab nraud ces txawm yog neeg yog dab los yeej ntsia tsis pom lawv li lawm. Yog li ces thiaj li ua rau tub ntsuag tsov txawm yuav muaj daim tawv tsov lawm los nws thiaj li ntsia tsis pom plaub tug nyuam poj ntxoog ntawd li. Thiab lawv los kuj muaj khawv koob heev, muaj tsab peev xwm los mus mooj tau neeg tau dab tau tsov kom tsis txhob muaj dag muaj zog tawm tsam tau lawv, es lawv thiaj li yuav coj tau nrog lawv mus. Ces thaum lub sij hawm lawv los mus mooj tau tub ntsuag tsov no ces yeej ua rau nws tsis muaj ib lub zog li lawm ntag. Nws txawm yuav nti los nti tsis tau, yuav qw los qw tsis nrov. Tiam sis thaum lub sij hawm ob tug nyuam poj ntxoog los mus tuav nkaus nws npab rub rhe nws sawv tsees ntawd, ces nkawd los tsis nco qab ceev faj thiab tub ntsuag tsov los thiaj li txawm tib zog los mus tib vuag los yog tuav nkaus tau tus nyuam poj ntxoog ntawd cov plaub hau. Thaum nws tuav nkaus tau tus nyuam poj ntxoog ntawd ib qais plaub hau ces nws mloog zoo nkaus li nws rov qab hnov nws muaj zog zis, zoo nkaus li tus neeg uas nws hnov rheev rau sab dab ntub npau suav los mus lawm na. Thaum uas nws tsis tau los mus chwv tsis tau los mus tuav tau tus me nyuam poj ntxoog ntawd qais plaub hau mas nws zoo nkaus li tus neeg uas yuav tsim tsis tsim yuav tsaug tsis tsaug es koj yuav ua dab tsi los ua tsis tau li ntawd xwb. Yog li thaum tub ntsuag tsov nws mloog es zoo nkaus li nws rov qab feeb meej kiag ntawd lawm, ces tub ntsuag tsov thiaj li los mus nthos nkaus tau ib niag nkhaus tes nkhaus taw ntawd, muab tib ntsawg nrov npoog rau hauv av ua nws quaj ib suab suab tu nrho nrov ej rau hauv tuaj. Thaum no ces thiaj li ua rau peb tug niag uas tseem sawv qhov muag hlaws hlo plaub ntxhov nphoov rau ntawd, ceeb zom zaws thiab tig loo los rau pem tub ntsuag tsov. Ua cas saib zoj ces tub ntsuag tsov twb cev loo tes los mus lauj zog tau nws yawg daim tawv tsov hauv hnab rov qab los mus khwb npog nkaus nws. Pom tub ntsuag tsov khoov nris rau hauv av tsa loo hau rov qab los xwb ces twb yog tib tug ntsej muag txaij zees tauj pam thawj lawm, ua qhov ncauj mas rua ras qhov muag liab ploog nyooj laug laws rau peb tug niag nkhaus tes nkhaus taw ntawd lawm xwb ntag. Ub, thaum no lawv saib zoj tsis tau lauj, ces lawv thiaj li sib tw dhia khiav. Muaj ob tug khiav nrawm zog ces nkawd thiaj li txawm khiav ploj ntais rau nram lub hauv paus ntoo, ces pawv kiag rau nrad lawm. Ho muaj ib tug khiav qeeb zog, tub ntsuag tsov thiaj li txawm rhia tib plhaw los mus mos yos npawv nkaus tau, muab tib ncho tib chua fiav si ploj ntais rau puag nram kwj ha, ua suab ntsiag txiaj rau puag nrad tuaj lawm. Thaum no mas yeej ua rau tub ntsuag tsov npau taws kawg nkaus li thiab. Nws thiaj li nyooj ob peb suab nrov nrov tas zog ua rau hav mas ntxhe ntws nrov yeem lug. Lub sij hawm ntawd tab tom tsaus ntuj zuag yuav luag tsaus ntuj ntawd, ces ua rau nas noog liab cuam cov uas tseem sib thab sib nthe quaj ziaj qees yuav los mus muab chaw pw ntawd ces ntsiag txiaj ntsiag to lawm xwb, tsis tau luag yuav ua suab sab li lawm. Ho ob tug nyuag nkhaus tes nkhaus taw uas nkawd tau khiav dim khiav ua ntej ntawd los ceeb thiab poob plig tag, tsis tau luag yuav rov los mus xauj los mus nrhiav nkawd ob tug khub uas raug tub ntsuag tsov muab tom muab ntaus tuag ntawd li lawm thiab. Ces los mus rau tag kis tshiab ntawd tub ntsuag tsov thiaj li tau dhau kev los mus txuas ntxiv rau tom hauv ntej lawm. Mas nyob rau ntawm qhov tub ntsuag tsov los mus txog ntawd, ces twb ze ze rau nram lub zos av dub uas yog tub ntsuag tsov niam thiab txiv los yog Paj Tsua Ntab lawv lub zos lawm na. Tsuas siv sij hawm los mus li ib hnub ke ntxiv xwb ces yeej los mus poob nthav rau nraum zos lawm. Yog li nyob li ntawm Paj Tsua Ntab lawv tsev neeg los yog Paj Tsua Ntab txiv, thaum no ces Paj Tsua Ntab txiv los nws kuj laus muaj hnub nyoog lawm thiab, tsis tas li los muaj mob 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 laug tas zog, ces nws cia li quav yeeb lawm. Qhov peb Hmoob yav ntuj thaum ub es cov laus pheej quav quav yeeb tas zog mas vim yog hais tias cov laus ces lawv khwv khwv kawg nkaus. Lawv ntshai tsam tej me tub me nyuam tsis tau noj tsis tau haus, tsam lub teb lub chaw thuam thiab saib tsis taus, ces thiaj li tau rau siab ntso khwv kom yus tsev neeg poj niam me nyuam thiaj li yuav tau noj tau hnav. Mus khwv lawm ib hnub rov los txog ces sab sab tas zog, los mus pw twb tsis tsaug zog. Tej me ib ce mas mob ntsoog ntxaws, tej me tes taw mas sawv hlwv tag tawg pleb nrees. Ces thaum zoo li no lawm ces lawv thiaj li muab cov tshuaj toj siab los yog cov yaj yeeb ntawd coj los mus haus. Thaum koj haus tag ces zoo nkaus li kuj ua rau koj tej me ib ce ntaug ua rau ib ce muag, kuj ua rau koj pw tau pw tsaug zog. Ces cov laus thaum ub mas lawv khwv khwv mob mob laug muaj muaj mob ces lawv thiaj pheej tab los mus muab cov yaj yeeb no haus. Ces haus thiab haus ces cia li ua rau quav yeeb lawm. Thaum quav yeeb lawm no ces cia li yuav rhais los mus ib tug neeg lwj neeg liam, cia li yuav mus pab tsis tau poj niam me nyuam ua noj ua haus lawm thiab, tsuas yog pw rawv rau saum lub txaj npuav rawv lub kav kub lub tas hnub tas hmo tsis sawv. Tej tug txiv tsev uas zoo li no ces cia li ua rau tsev neeg ntawd liam sim thiab txom nyem li lawm. Yog li lub sij hawm ntawd ces Paj Tsua Ntab txiv los muaj muaj mob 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 laug ces nws pheej tab haus yeeb, ces ua ces nws txawm cia li quav yeeb, cia li mus pab tsis tau Paj Tsua Ntab lawv cov niam tub ua noj ua haus li lawm. Mus los tsuas yog mus lig lig tas zog lawm xwb. Twb tav su dua hnub twb pib qaij mas mam mus, mus ib nyuag pliag zoj huam yeeb ces twb rov qab los lawm thiab. Tsis tas li los 10 hnub ces mus ib hnub lawm xwb. Yog li no lub sij hawm ntawd ces Paj Tsua Ntab lawv tsev neeg yeej txom nyem heev li lawm. Ces lub caij ntawd tab tom yog lub caij pob kws siv siav. Nyob rau xyoo ntawd los Paj Tsua Ntab lawv kuj los mus ua tau ib daim teb pob kws nyob rau paub pem ntug zoov lawm thiab. Tiam sis nyob rau pem lawv daim teb pem no mas nyob ze rau taw tsua thiab nyob dhau Hmoob tej rau paub pem hav zoov lawm ces muaj muaj liab muaj muaj npua teb los mus ntov ntov los mus noj noj pob kws kawg nkaus. Ho cov pob kws los ho tsis tau daj plhaub thiab ces tsis tau zoo ntais coj los mus cia. Yog li ces thiaj li yuav tau niaj hnub tuaj mus zov liab thiab zov npua teb kom tsis txhob los mus noj heev heev es thiaj li yuav tau pob kws noj. Yog li nyob rau tag kis ntawd Paj Tsua Ntab niam thiaj li hais Paj Tsua Ntab txiv hais tias, Koj txiv, pom kev lawm tsis txhob pheej haus yeeb tso, ua kuv luag wb mus rau puag pem teb mus zov liab thiab zov npua teb, kom liab thiab npua teb tsis txhob pheej los mus noj noj pob kws es xyoo no peb thiaj li yuav tau pob kws noj. Tiam sis Paj Tsua Ntab txiv ces niag quav quav yeeb, ces thaum no los nws tseem pw tib pob rau tim txaj haus yeeb twb tsis tau tsum. Paj Tsua Ntab niam pheej los mus txhib los mus tsa Paj Tsua Ntab txiv ces ua rau Paj Tsua Ntab txiv npau taws. Ces nkawd thiaj li sib ceg ob peb nyuag lo ntawd Paj Tsua Ntab txiv thiaj li nthos nkaus kav kub lub xuas tib qws los yog tib kav kub lub rau Paj Tsua Ntab niam taub hau, ua nws to kiag ib qho los los ntshav lawm. Ces Paj Tsua Ntab niam cia li zaum tib pob rau ntawd thiab quaj laus laus lawm xwb. Paj Tsua Ntab tab tom mus kwv tau ib raj dej los txog, ces nws thiaj li mam muab raj dej tso plhuav rau ntawm qab qhov rooj thiab khiav ncaj qha los mus cheem. Paj Tsua Ntab thiaj li txawm quaj quaj thiab hais tias, Kuv niam thiab kuv txiv, ua cas neb pheej yuav sib cav sib ceg sib ntaus sib tua li no tas li xwb? Ua cas neb thiaj li tsis ua tib zoo sib hais kom ib tug nkag siab ib tug xwb tau lawm? Paj Tsua Ntab txiv thiaj li hais tias, Me ntxhais, koj tseem yuav los mus cheem kuv ua dab tsi thiab? Koj niam no phem dhau lawm, cia kuv muab koj niam ntaus kom tuag kiag mus tso, kuv mam li mus nrhiav dua ib tug niam tshiab los muab nej niam xwb. Paj Tsua Ntab thiaj li rov qab quaj quaj thiab hais tias, Kuv txiv, koj yuav hais dab tsi li ko? Yog koj tseem muab niam ntaus tuag lawm thiab ces txawm koj yuav mus nrhiav rau qhov twg los ntshe yeej tsis muaj tus kam yuav koj, yeej tsis muaj ib tug yuav hlub koj li kuv niam lawm. Es kuv thov koj thiab, thov koj tsis txhob ntaus ntaus niam lawm. Qhov niam hais koj los niam tsuas yog hais mus rau qhov zoo xwb, vim tam sim no peb lub neej txom nyem heev, mov los tsis muaj noj, nyiaj los tsis muaj siv, ua rau lub teb lub chaw yeej saib tsis taus peb li. Yog hais tias koj tsum tau no, thov koj tsum thiab es tsis txhob haus yeeb lawm. Paj Tsua Ntab hais li tag ces kuj rau Paj Tsua Ntab txiv haj yam npau taws vim tias lub sij hawm no los huam yeeb lawm thiab. Paj Tsua Ntab txiv thiaj li nthe nqho npuaj tes nrov npiaj thiab hais tias, Neb ob niam tub ko ntse diam, yog hais tias ntse diam no tawm kuv lub tsev no mus, tsis txhob pheej nrog kuv nyob lawm. Thaum no ces rau Paj Tsua Ntab los yoob tag tsis pom qab yuav teb li cas. Paj Tsua Ntab niam thiaj li hais tias, Tsuav me ntxhais, tsis txhob hais lawm. Niag huab tais ntawm ko ces txawm koj yuav hais npaum li cas, hais hais tuag kuv los nws yeej yuav tsis mloog tsis yuav li. Cia nws npuav nws lub kav kub lub kom tiag seb nws ho yuav mus txog twg. Ob niam tub quaj quaj ib pliag ces Paj Tsua Ntab thiaj li hais tias, Niam, kav liam os, yog txiv tsis kam nrog koj mus los twb tseem tshuav kuv, kuv mam li nrog koj mus. Yog li ces nyob rau tag kis ntawd Paj Tsua Ntab nkawd ob niam tub thiaj li txawm rov qab tuaj mus rau paub tim teb tuaj mus zov pob kws lawm. Ho nyob rau hnub ntawd nyob li ntawm tub ntsuag tsov los nws kuj rau siab ntso los mus lawm ib hnub tsis so. Ces tub ntsuag tsov twb los mus lawm yuav tsaus ntuj, lub hnub qaij nroos rau paub tim npoo roob lawm. Tub ntsuag tsov mam li los mus txog rau Hmoob tej luag liaj luag teb. Thaum no tub ntsuag tsov ntsia rau tom nws hauv ntej ces pom Hmoob tej qoob loo ntsuab xwb xiab rau paub nram tej qab roob qab hav lawm. Ua ntxoov tes ntsia los mus rau paub nram vos hav, ces pom muaj ib lub zos Hmoob nyob rau paub nram tw roob nrad. Thawj thawj daim teb uas tub ntsuag tsov los mus yuav txog ntawd ces txawm yog Paj Tsua Ntab lawv daim ntag. Nyob rau sab luag teb pem ces muaj ib zaj taw tsua, pob tsuas dub nciab rau paub pem ub lawm. Ho nyob rau zaj qab teb sab nrad ces rov qab nqis hav rau paub nram Hmoob tej liaj tej teb los mus rau puag nram Paj Tsua Ntab lawv zos lawm thiab xwb. Ces ua cas tib lub sij hawm ntawd tub ntsuag tsov txawm cia li hnov ib lub suab poj niam qw ua suab ntxhe ntws rau tom hauv ntej tuaj hais tias, Kuv niam, pab os, pab kuv os kuv niam. Tub ntsuag tsov twb zoo mloog no yog lub suab poj niam hu thov kev pab lawm. Thaum no tub ntsuag tsov thiaj li dhia ncaj qha pem luag teb no los mus ua pob kws dam nrov nkij nkuaj, los mus yuav luag tshwm rau nram lub tsev teb ces ua cas hnov ua nrov ib awg rau tom ntug teb los. Ho lub suab poj niam ces qw ua suab tuag tas kiag tod los thiab. Tub ntsuag tsov tsa loo hau ntsia ces pom pob kws mas co nto dam nrov nkij nkuaj tod los lawm thiab ntag. Tub ntsuag tsov thiaj li khiav ncaj qha tom no los mus. Thaum tub ntsuag tsov los mus tshwm plaws uas nws pom dheev Paj Tsua Ntab, Paj Tsua Ntab los pom dheev nws. Thaum no ces nyob rau cov hav pob kws xwb tshwm plwb plaws ces koj twb nyob ntawm kuv xub ntiag kuv twb nyob ntawm koj hauv ntej tsis deb lawm. Paj Tsua Ntab saib zoj no yog neeg lawm lauj, nws paub hais tias lawv khiav tuaj pab nws lawm ntag. Ces nws los ntshai liab heev li thiab nws txawm los mus qawm lias tub ntsuag tsov duav tig loo rau sab tom tub ntsuag tsov dab qaum thiab hais tias, Thov koj pab kuv thiab os, tib tug txog siav qhi. Nyob li ntawm Paj Tsua Ntab mas thaum no ces nws twb nco thiab cim tsis tau tub ntsuag tsov lawm. Tiam sis thaum tub ntsuag tsov pom dheev Paj Tsua Ntab li ntawd, Ces twb rov qab ua rau tub ntsuag tsov nco thiab cim kiag tau Paj Tsuag Ntab lawm thiab lauj. Hais tias Paj Tsuag Ntab ces txawm yog tus poj niam uas nws twb tau ntsib tau pab ib zaug rau pem tog kev rau puag pem hav zoov lawm. Thaum no tub ntsuag tsov thiaj li tsa loo hau ntsia rau tom qhov Paj Tsuag Ntab khiav tod los, ua pob kws co nto dam nrov nkij nkuaj tod los tshwm plwb plaws rau ntawm tub ntsuag tsov xub ntiag ntshe muaj li ob dag deb rau ntawd lawm xwb ntag. Yog tib pab liab ntshe yuav muaj txog li 10 tawm tus, tiam sis ob tug ua ntej ntawd ces yog ob tug txiv thais liab twm hawj loj tas zog. Thaum nws sawv tuaj mus ces ntshe txij nkaus neeg thiab ntag. Ob tug txiv thais liab ntawd pom dheev tub ntsuag tsov, ces nyooj do ib awg ntxiv kaus nyas kaus daj rhuv ntse ntswb ntsuav npuaj hauv siab nrov pij poog, tshuav dhia tshuav dhia tod los mus mos tub ntsuag tsov lawm xwb lauj. Ces thaum ob tug txiv thais liab twm hawj ua heev hlo li ntawd, ces ua rau Paj Tsuag Ntab haj yam ntshai, yog li Paj Tsuag Ntab thiaj li tso plhuav tub ntsuag tsov tseg, khiav ncaj qha ua pob kws co zog txoog rau tom tsev teb lawm. Thaum no tub ntsuag tsov saib zoj zoo hwv tsam lawm lauj. Tub ntsuag tsov thiaj li thau hlo tau nws txwm kaus npua teb ntawm duav siv los, nyooj laug lawm ua ntsej muag hnyav zog rau ob tug txiv thais liab twm hawj ntawd thiab ntag. Ob tug txiv thais liab ntawd thiaj li tib txhij thiab tib plhaw ua tes taw nrhab ris tod los mus mos yos tub ntsuag tsov. Tub ntsuag tsov los thiaj li dhia rhees tom no los mus tib tsaug taw xa teb nrov nphooj rau ib tug txiv thais liab twm hawj ntawd pob tsaig, uas nws pob txha nrov ntsij ntsawj, quaj ib suab nrov awg pov rhees rov qab ua pob kws dam nrov nkij nkuaj rau tom qub qab lawm. Ho ib tug ntawd thiaj li txawm los mus mos yos khawm nkaus tau tub ntsuag tsov. Tiam sis hais txog qhov nrawm no ces tub ntsuag tsov nrawm dua lawm. Nkawd thiaj li sib mos sib kauv, tus txiv thais liab ntawd mas yeej ua qhov ncauj rua ras yuav los mus npawv yuav los mus tom kom tau tub ntsuag tsov thiab xwb ntag. Tiam sis tub ntsuag tsov los yeej muaj zog thiab nrawm heev, ces kuj ua rau tus txiv thais liab ntawd los mus tom tsis tau tub ntsuag tsov li thiab. Nkawd sib mos sib kauv ua nws pob kws dam nrov nkij nkuaj ntshe yuav muaj li ib lub qua tsev rau nram hav zog. Tub ntsuag tsov thiaj li mam nce hlo tau tuaj rau sab saud, muab nws ob tug kaus npua teb ntawd los mus tib nkaug teb rau ntawm tus txiv thais liab twm hawj ntawd ob tug qais, ua nws ob tug kaus npua teb ploj tag nrho rau hauv. Tus txiv thais liab twm hawj thiaj li quaj ib suab nrov nrov ua qhov ncauj rua ras. Tub ntsuag tsov rov qab rho hlo nws ob tug kaus npua teb ntawd los xwb ces ua rau ntshav txaws lug. Tus txiv thais liab twm hawj ntawd ces nti huam loj huam cees huaj cheej ua nws pob kws ces dam nrov nkij nkuaj ntshav txuas ntsos liab vog rau ub rau no. Tib pliag zoj xwb ces siav tu nrho lawm. Thaum no ces mam li ua rau pab liab ntawd ceeb thiab ntshai tub ntsuag tsov. Pab liab ntawd thiaj li txawm quaj zom zaws khiav ua pob kws co nto dam nrov nkij nkuaj rov qab rau puag tom ntug teb rau puag pem hav zoov pem taw tsua tas lawm. Tub ntsuag tsov thiaj li txawm muab niag txiv thais liab twm hawj ntawd kwv tsaws hlo rau saum xub pwg, ncaj qha maub ua hav pob kws mas nrov rig ruag tod los mus rau tom tsev teb tom no. Ho nyob li ntawm Paj Tsua Ntab, thaum nws khiav ncaj qha rov los mus txog ntua rau tom tsev teb, nws niam thiaj li tawm plaws tsev teb tuaj thiab tias, Me ntxhais, yog muaj xwm dab tsi ua cas koj yuav mus quaj qw khiav ua ntsej muag tuag tas li ko? Paj Tsua Ntab ces tseem tib tug txog siav qhi hais lus ces twb tsis meej li. Paj Tsua Ntab thiaj li hais tias, Kuv niam, liab caum kuv os. Thaum Paj Tsua Ntab niam hnov dheev li xwb ces twb rau Paj Tsua Ntab niam ntshai lawm thiab. Nkawd ob niam tub yeej paub tias txawm khiav los yuav khiav tsis yeej, nkawd thiaj li nkag plho rau tsev teb muab qhov rooj liaj thiab pav khov kho rau. Mas lub tsev teb los yeej yog ib lub zoo zoo, tsuas yog tias lub tsis tshua loj xwb, tiam sis yeej zoo npaum nkaus li koj tej vaj tej tsev uas nyob rau nram vaj nram tsev nram no lawm thiab. Ces thaum no nkawd xauj qhov tsev tuaj mus rau sab nraum zoov los yog tom cov hav pob kws, mas tsuas hnov suab liab ces quaj thiab nyooj ua nrov ib awg tod tuaj, pob kws mas dam nrov nkij nkuaj cau zoj txoog rau ub rau no xwb ntag. Paj Tsua Ntab niam thiaj li nug hais tias yog ua li cas. Paj Tsua Ntab thiaj li hais tias twb yog Paj Tsua Ntab khiav los mus txog rau tod no, txawm muaj ib tug tub hluas Hmoob, ntxim li yog nws hnov Paj Tsua Ntab hu thov kev pab es nws los mus pab Paj Tsua Ntab ntag. Tiam sis Paj Tsua Ntab ntshai dhau lawm es Paj Tsua Ntab thiaj li khiav los mus lawm xwb, mas nws tseem nyob rau tod. Ub, thaum no ces nkawd ob niam tub los ntshai li thiab lauj, tsis tau luag yuav qhib qhov rooj li lawm. Tsuas nyob sab hauv no xauj seb yuav zoo li cas lawm xwb. Ces ua cas nkawd xauj xauj thiab mloog mloog ib nyuag pliag zoj, thaum cov suab liab uas heev heev ntawd twb rov qab ntsiag tas, ho ho cov hav pob kws los twb rov qab tu lawm. Ces ua cas mam li hnov maub maub tod los, maub nrov rig ruag rig ruag rig ruag, pob kws mas qaug loo qaug loo tod los. Ua rau nkawd ces haj yam ntshai lauj. Tsis hais niam tsis hais ntxhais, tus twg los tus ib ce cev tshee laim dais, tsis paub tias xyov thaum los mus txog los mus tshwm yuav yog liab los yuav yog neeg. Ces lub sij hawm no mas Paj Tsua Ntab nkawd ob niam tub ces yeej tuav plig rawv lawm xwb. Yog li ua cas nkawd xauj xauj qhov tsev thaum los mus ze zuj zus thiab los mus tshwm plaws ntawd, nyob li ntawm tub ntsuag tsov no mas nws muab zog, ces nws txawm muab tus txiv thais liab twm hawj ntawd tua tuag, ces nws muab tsaws hlo kwv rau puag saum xub pwg. Yog li cov hav pob kws los ntxhov ntxhov tas zog thiab thaum nws los tod los, es qhov xub xub tshwm ua rau Paj Tsua Ntab nkawd ob niam tub pom, ces tsis yog tub ntsuag tsov tus kheej ho yog tus txiv thais liab twm hawj no na. Ua cas nkawd ntsia ces tshwm plaws los mus yog tib tug txiv thais liab twm hawj, plaub mas npws loo, ntxhib khuav dub nciab. Thaum nkawd pom dheev li no xwb ces nkawd los twb tsis saib kom meej tseeb thiab nkawd txawm xav zoj hais tias, ub, ntshe yog liab muab tus nyuag tub hluas Hmoob tod tom los yog ntaus tuag lawm, es liab los mus nrhiav wb ntag lauj. Thaum no ces ob niam tub thiaj li txav zog ntawm qhov rooj los mus nkaum kiag rau puag tim kaum tsev nkag plho rau qab txag lawm. Tub ntsuag tsov mam li muab tus niag txiv thais liab twm hawj kwv los mus txog rau ntawm Paj Tsua Ntab lawv qhov rooj, mam li muab coj los mus tso nrov poog rau ntawd mas rau av ces deeg daws li ntag. Tub ntsuag tsov saib no ua cas qhov rooj kaw ntom ntwb nti, ho tsis muaj suab sab qhov twg tuaj li lawm. Tub ntsuag tsov los mus xauj xauj los tsis pom muaj neeg nyob rau tsev, khob khob qhov rooj los tsis muaj leej twg teb. Tub ntsuag tsov thiaj li txawm hais tias, ab, khiav dua twg lawm ne, zoo li twb los mus rau tom no lawm sav. Ces tub ntsuag tsov tseem yuav npaj los mus nrhiav Paj Tsua Ntab no. Thaum no Paj Tsua Ntab nkawd nyob rau hauv tsev mloog mloog, ua cas thaum los mus khob khob qhov rooj hu hu sab nraud tuaj no ho tsis yog liab ho yog neeg. Ces nkawd los thiaj li mam paub hais tias, ub, tej zaum nkawd tsis ua zoo saib, es tsis yog liab ho yog tub ntsuag tsov. Ces nkawd thiaj li mam tawm tim qab txag rov los mus xauj no yog tub ntsuag tsov tiag. Ces nkawd thiaj li mam qhib qhov rooj. Tub ntsuag tsov mam li tig rov los mus no, pom Paj Tsua Ntab thiab Paj Tsua Ntab niam tawm hauv tsev los. Paj Tsua Ntab niam mam li saib rau ntawm tub ntsuag tsov ib sab no, ub, tub ntsuag tsov mas tua tau tus niag txiv thais liab twm hawj mas tus niag loj thiab tsis loj, tib tug niag qhov ncauj qhov ntswg mas ple lawm. Tus niag tes taw caj npab mas tseem loj tshaj tes taw neeg lawm thiab. Ntsia tus niag txiv thais liab los mus rau tub ntsuag tsov ces zoo nkaus li tub ntsuag tsov twb tsis tshua luaj tus niag txiv thais liab. Paj Tsua Ntab niam thiaj li rov qab qw ib suab nrov nrov thiab hais tias, me tub, tus niag txiv thais liab ko tuag lawm los tsis tau na? Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, tuag lawm os. Ces Paj Tsua Ntab niam thiaj li mam txav los mus ze zuj zus, los mus muab ko taw tib ncaws tib dig niag liab, ces khiav ib sab rov qab rau tom qhov rooj los niag liab yeej tsis nti li lawm tiag. Paj Tsua Ntab niam twb ua li ntawd ob peb lwm, thaum nws paub tias niag txiv thais liab tuag lawm tiag tiag lauj, ces nws mam li txav zog los mus tuav nkaus tub ntsuag tsov caj npab thiab hais tias, ua, me tub, koj yog leej twg tus tub thiab nyob qhov twg tuaj, ua cas koj yuav mus muaj zoo txuj muaj zoo ci tag npaum li? Koj muaj tsab peev xwm los mus tua tau tus niag txiv thais liab loj tag npaum li no, yog koj tua li cas tiag? Thiab ua koj tsaug nawb, yog hais tias tsis txhob muaj koj los mus ncaj los mus pab tau wb ob niam tub, mas xyov tsam no wb ob niam tub zoo li cas li lawm. Tub ntsuag tsov thiaj li txawm rov qab ntsia ntsia niag liab ntawd tas thiab hais tias, twb yog kuv siv kuv txwm kaus npua teb no los tua xwb. Paj Tsua Ntab niam mam li saib ces tub ntsuag tsov ob tug kaus npua teb ntawd mas tseem lo ntshav liab ploog, thiab yog ib txwm kaus npua teb foob loj thiab ntev heev li. Tub ntsuag tsov thiaj li txawm rov qab ntxiv hais tias, kuv tuaj rau pab nraum lub roob zoov dub dub nraud tuaj, kuv lub npe hu ua tub ntsuag tsov no, thiab yog kuv yuav tuaj mus nrhiav kuv niam kuv txiv. Tiam sis tub ntsuag tsov yeej hais ntsiab ntsoov Paj Tsua Ntab xwb, vim thaum no mas nws yeej nco thiab cim tau Paj Tsua Ntab lawm, hais tias Paj Tsua Ntab ces yog tus poj niam uas thaud nws tau pab ib zaug rau puag nraum tog kev. Ho nyob li ntawm Paj Tsua Ntab, mas thaum no ces yuav kom nws cim tau tub ntsuag tsov meej meej li tub ntsuag tsov nco thiab cim tau nws, mas Paj Tsua Ntab nws nco tsis tau lawm. Tiam sis nws saib saib ntsia ntsia tub ntsuag tsov ib nyuag pliag zoj, Ces zoo nkaus li tub ntsuag tsov los yeej yog ib tug neeg uas nws keev tau ntsib tau pom lub ib zaug qhov twg los mus lawm thiab, tsuas yog hais tias nws nco tsis tau lawm xwb. Ces thaum tub ntsuag tsov qhia li rau Paj Tsua Ntab niam tag, Paj Tsua Ntab niam thiaj li rov hais tias, Me tub, uas yog li ntawd koj hais tias koj los mus nrhiav koj niam thiab koj txiv nkawd no, koj niam thiab koj txiv nkawd ho hu li cas? Tub ntsuag tsov thiaj li txawm hais tias, Kuv txiv lub npe hu ua Tooj Tsua no, ho kuv niam lub npe hu ua Maiv Iab. Thaum tub ntsuag tsov qhia li tag ces kuj ua rau Paj Tsua Ntab niam tsis paub lauj. Vim yog hais tias Tooj Tsua lawv tsiv rau pem lub zos Tiaj Tsawb los mus nyob tau tsis ntev rau hauv lub zos Av Dub no xwb, ces lawv los kuj ntshai ntshai nyob tsam ib pliag yawg Vam Xeeb ho rov los mus nrhiav Tooj Tsua, ces lawv thiaj li tau muab Tooj Tsua daws npe, tis npe tshiab hu ua Txawj Zoo no lawm. Yog li cov neeg uas nyob rau lub zos Av Dub no, cov uas kom paub Tooj Tsua lub npe ces tsuas yog Tooj Tsua tej kwv tej tij, tej txheeb tej ze uas ze ze ntawd xwb. Yog dhau cov ntawd lawm ces yeej tsis muaj leej twg yuav paub nws lub npe li, lawv tsuas paub lub hu ua Txawj Zoo no xwb. Ob, thaum no Paj Tsua Ntab niam kuj tsis paub lauj, ces nws thiaj li hais tias, Me tub, yog ob tug koj hais ko mas kuv kuj tsis tau keev hnov dua tsis paub thiab, tiam sis peb lub zos no loj loj dav dav neeg coob coob kawg nkaus li. Txawm kuv tsis paub los tej zaum me ntxhais Paj Tsua Ntab txiv yeej yuav paub. Tsis tas li los koj twb los mus pab tau wb ob niam tub lawm. Yog li no wb tshuav koj nuj koj nqi, koj tus txiaj ntsig txiaj ntsha, ntshe wb yuav them tsis tau rov qab. Ces cia koj nrog wb mus rau nram zos mus saib peb mus noj ib pluag mov thiab, mam li noog Paj Tsua Ntab txiv seb nws puas yuav paub koj niam koj txiv. Lub sij hawm no nyob li ntawm tub ntsuag tsov ces nws yeej tsis paub ib leej twg li. Paj Tsua Ntab thiaj li yog tus uas nws tau ntsib tau pab ib zaug dhau los mus lawm xwb. Yog li thaum Paj Tsua Ntab niam hais li ces tub ntsuag tsov los thiaj li txawm xav hais tias cia tub ntsuag tsov nrog Paj Tsua Ntab nkawd ob niam tub mus rau nram lawv tsev, mus nrog lawv nyob li hnub puav, thiab mam li mus noog cov neeg zej zog seb ho puas yuav muaj leej twg paub txog nws niam nws txiv. Ces thaum no los yuav tsaus ntuj lawm thiab ntshai ntshai liab tas zog tsis tau luag yuav pw pem teb zov liab lawm. Ces Paj Tsua Ntab nkawd ob niam tub thiaj li txawm los mus npaj zoj zeeg tso yuav coj tub ntsuag tsov lawv yuav mus rau nram zos. Thaum lawv npaj tau ces ho khuv khuv xim niag liab lauj, tub ntsuag tsov muab niag liab tua tau lawm. Ces nkawd thiaj li txawm los mus sib ntxhi hais tias ntshe yuav muab niag liab ntawd ris coj mus noj. Tiam sis niag liab ntawd los yog ib niag txiv thais liab twm hawv loj loj tas zog, yog poj niam xwb ces koj los mus diaj twb tsis ua zog. Nkawd thiaj li txawm hais tias, Au, yog li ces ntshe yuav tau kom tus me tub ntsuag no nws muab niag liab ntawd txo ib ceg tso peb ris coj mus noj. Thaum no ces nkawd hais li rau tub ntsuag tsov tag, tub ntsuag tsov thiaj li txawm rov qab ntsia ntsia niag liab, nws thiaj li khoov ntshis los mus muab niag liab tsaws hlo tib ntsub xwb ces muab niag liab tsaws nto plaws rau saum xub pwg, ua rau ob sab tes ces dauv vias rau sab nraum tub ntsuag tsov xub ntiag, ob sab taw ces dauv vias rov qab rau sab nraum tub ntsuag tsov dab qaum. Ua rau Paj Tsua Ntab thiab Paj Tsua Ntab niam nkawd ces ntsia tub ntsuag tsov qhov muag hlaws hlo. Ua cas tub ntsuag tsov mas yuav mus muaj zog tag npaum li lauj? Niag liab ntawd nkawd los mus diaj twb tsis ua zog, tiam sis tub ntsuag tsov cia li muab tsaws hlo kwv rau saum xub pwg li lawm. Paj Tsua Ntab niam thiaj li hais tias, Me tub, niag liab ko hnyav tag npaum li ko, es ntshe koj yuav ris li ko xwb mas ris mus tsis tau. Vim qhov no rau nram peb tsev mas tseem tshuav ib nyuag qho deb tsawv thiab, nyob tsam ib pliag mob laug, es cia muab txo ib ceg kwv mus xwb. Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, Tsis ua li cas li os, kuv mus tau kawg. Ces tub ntsuag tsov txawm cia li muab niag txiv thais liab twm hawv ntawd kwv kiag ua ntej lawm. Yog li Paj Tsua Ntab thiab nws niam nkawd los ua tsis tau li cas, ces nkawd los thiaj li txawm lawv liag tub ntsuag tsov qab, lawv thiaj li sib raws los mus rau puag nram zos lawm. Ces los rau pem Paj Tsua Ntab lawv daim teb los mus rau nram zos mas yeej ib nyuag qho deb tsawv thiab. Thaum nyob rau pem teb no mas yeej tsis tau tsaus ntuj hnub tsis tau poob, tiam sis los mus txog rau nram zos ces twb lig tsaus ntuj los mus ib tsam. Lub sij hawm ntawd cov neeg zej zog cov noj hmo ntxov ces twb noj hmo tag pw lawm, tiam sis cov noj hmo lig no kuj tseem sib nthe zom zaws, tsis tau pw thiab. Ces Paj Tsua Ntab nkawd ob niam tub mam li coj tub ntsuag tsov los mus txog rau pem Paj Tsua Ntab lawv tsev. Paj Tsua Ntab lawv ces yog niag neeg los lig los puag tom qab, Tsis tas li los Paj Tsua Ntab txiv quav quav yeeb tas zog, neeg zej zog twb tsis nyiam li. Ces lawv thiaj li txawm los mus nyob rau paub pem qaum zos los yog nyob rau puag tim ntug zos xwb. Yog li thaum Paj Tsua Ntab niam thiab Paj Tsua Ntab nkawd coj tub ntsuag tsov los mus txog rau pem tsev, ces mam li los mus khob khob qhov rooj. Paj Tsua Ntab txiv ces tseem haus yeeb pw tib pob rau tim lub txaj, pom lub teeb khub lub ces cig liab pliv rau tid tuaj xwb, ho qhov cub ces tuag nphob tsum, yeej tsis tau muaj leej twg yuav los mus rauv taws ua hmo li. Paj Tsua Ntab tus nus hlob mas nws yeej muaj nyab lawm, tiam sis vim yog Paj Tsua Ntab txiv quav quav yeeb, ces tus nyab los nyaum nyaum tas zog thiab, yog li tus nyab thiaj li txawm muab tus tub nkawd coj khiav mus ua tsev nyob rau puag nram qab zog lawm. Ho Paj Tsua Ntab tus nus nrab, ces nws kuj nrog cov phooj ywg los yog nrog Nplog nrog Mab nrog Suav mus ua lag luam lawm thiab tsis tau rov qab los. Yog li nyob rau hauv lub tsev ces tsuas yog tshuav Paj Tsua Ntab niam thiab txiv nrog rau Paj Tsua Ntab lawv peb leeg lawm xwb. Thaum los mus khob khob qhov rooj ib nyuag pliag ces mam li hnov Paj Tsua Ntab txiv sawv, muab nrov khuj khauj khuj khauj rau tim lub txaj los mus qhib qhov rooj. Thaum los mus qhib hlo qhov rooj xwb ces twb tsa suab hlo cem Paj Tsua Ntab niam nkawd ob niam tub lawm thiab, hais tias ua cas neb ob niam tub ntawm ko yuav mus lim hiam tag npaum li. Neb txhob txwm mus teb los li, kom tsis txhob tau ua hmo rau kuv noj kom kuv tuag mus xwb puas yog? Neb ob niam tub ko cia kuv sim xuas kav phom rau sob. Ib ke cem ib ke yws mas ib ke twb los mus nrhiav qws nrhiav phom yuav muab nkawd ob niam tub tua lawm thiab xwb ntag. Ces niag tsaus tsaus ntuj tas zog nws kuj tsis pom tub ntsuag tsov, tub ntsuag tsov nyob rau nram hav zog lawm, tseem kwv rawv tus niag txiv thais liab twm hawj rau ntawm xwb pwg. Yog li Paj Tsua Ntab txiv thiaj li txawm los mus xawb tsuj tsuaj qab txaj qab txees lauj zog tau ib tug kav theej ntshe yuav ntev thaj tsam li ib dag ntawd, ncaj qha tiv los yuav muab Paj Tsua Ntab niam ntaus ntag. Cov neeg uas huam yeeb los yog cov neeg haus yeeb haus tshuaj no mas, tej zaum sawv daws yeej paub zoo hais tias thaum nws huam yeeb huam tshuaj tuaj es tshaib plab nqhis mov tsis tau yeeb haus mas nws zoo li cas os. Thaum no ces txawm yog nws poj niam me nyuam los nws yeej tsis paub li los yuav ntaus yuav tua ces txawm yuav ntaus yuav tua lawm xwb ntag. Paj Tsua Ntab txiv thiaj li nqa hlo tus nplawm kav theej los ceev nrooj tod los tib tug qaug pes coog los mus txog ntua rau ntawm qhov rooj thiaj li tsa hlo tus nplawm kav theej tuaj rau Paj Tsua Ntab niam. Lub sij hawm no ces Paj Tsua Ntab nkawd ob niam tub ces sib qawg quaj lawm thiab xwb. Tub ntsuag tsov saib zoj tsis tau tub ntsuag tsov thiaj li nam ntiag nram qab los mus. Thaum Paj Tsua Ntab txiv tsa hlo tus nplawm kav theej xuas tib nplawg tuaj mus, tub ntsuag tsov thiaj li muab tus txiv thais liab twm hawj ntawd pov rhees ua ntia saum nws xwb pwg, los mus teb tsuam mo yos Paj Tsua Ntab txiv ua nws nrov vig voog rau ntawm taw rooj ntawd. Niag tsaus tsaus ntuj tas zog Paj Tsua Ntab txiv twb tsis paub tsis pom hais tias xyov yog tus niag dab tsi, nws thiaj li cev loo tes los mus xuas zog ua cas tib tug plaub ntxhib khuav, ho rov qab xuas zog tej me tes taw taub hau ntsej muag pob ntseg, ua cas rau tes rau taw ces ntse ntsuav, ntsej muag tej mas ub tsis paub hais lauj, ntxhib khuav thiab xwb ntag. Thaum no ces ua rau Paj Tsua Ntab txiv xav hais tias ntshe yog dab yog ntxoog los yog dab tsi lauj. Paj Tsua Ntab txiv thiaj li qw ntuj qw teb tus niag txiv thais liab twm hawj los loj thiab muab Paj Tsua Ntab txiv tsuam rau hauv lawm ces nws txawm yuav nriaj yuav nti npaum cas los yeej thawb tsis tau tus txiv thais liab twm hawj ntawd tawm li. Qw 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 ib nyuag pliag. Thaum no Paj Tsua Ntab niam thiab Paj Tsua Ntab nkawd mloog, nkawd ntsia ces thaum no zoo li Paj Tsua Ntab txiv twb ua tsis tshua tau pa, zoo li twb yuav tuag lawm thiab ntag. Paj Tsua Ntab nkawd thiaj li los mus thov lo lus tub ntsuag tsov hais tias kom tub ntsuag tsov cia li tshem niag txiv thais liab twm hawj ntawd lauj, nyob tsam ib pliag nkawd txiv tuag. Thov thov tub ntsuag tsov ces nws mam li rov los mus ntho nkaus tus niag txiv thais liab twm hawj ntawd xwb qwb tib rub tib ntiag, ua rau niag txiv thais liab twm hawj ntawd pov rhees kauv pes ntxees rau nram qab qhov rooj lawm. Ces ob niam tub mam li los mus tsa tau leej txiv sawv los mus zom. Paj Tsua Ntab txiv mam li saib rau ntawm qhov rooj no ua cas pom tub ntsuag tsov sawv ntseg ntsees rau ntawd tib tug dub nciab tsaus tsaus ntuj tas zog thiab twb tsis pom tseeb xyov lub ntsej muag zoo li cas. Thaum nws yuav tuag no ces zoo nkaus li nws kuj tsis nco qab huam yeeb li lawm thiab. Mam li tig los mus saib rau ntawm qab qhov rooj no yog tib thooj dub nciab plaub ntxhib khuav tes taw tsa rhib. Paj Tsua Ntab txiv thiaj li hais tias, Koj niam yog tus xwm zeej dab tsi? Ua cas yuav los mus muab kuv mos, muab kuv tom, muab kuv tsuam muaj ceem ua luaj li? Paj Tsua Ntab niam thiaj li mas piav piav txog tej teeb meem uas tau tshwm sim nyob rau pem teb, piav txog tub ntsuag tsov tus kheej, qhov tub ntsuag tsov tau los mus pab Paj Tsua Ntab nkawd ob niam tub es nkawd thiaj li tsis tuag. Thaum no ces mam li coj tub ntsuag tsov los mus rau hauv tsev, mam li los mus npaj hmo noj, thiab mam li los mus muab niag liab ntawd tseev. Yog li ces tub ntsuag tsov los nws kuj tsis paub leej twg, nws thiaj li tau los mus nrog lawv nyob rau hauv lawv tsev ua ntej lawm. Ces cov phooj ywg tsoom saib cov mloog txhua tus, nyob li ntawm txoj dab neeg tub ntsuag tsov ntu no ces kuv tsuas muab tham coj los mus cheem tseg li no thiab xwb. Es sawv daws txhua tus los ho rub lub siab ntev tos, saib nyob li ntu kuv tseem npaj npaj yuav tau coj los mus tham txuas ntxiv rau hnub tom ntej no, ho yuav yog ib ntu tham tau lom zem thiab muaj ceem npaum li cas. Es kuv vam thiab cia siab hais tias peb sawv daws txhua tus tseem yuav rov qab sib ntsib sai sai nyob rau hnub txuas ntxiv tom ntej. Muaj lus ua tsaug ntau.